Ti ca lat ni wal ni kɛ 2002 ki 2001. Go̱o̱r yɛ bakɛ lath rɛc ki ɣöö tëëk ti gɔw ti rɛydiɛn. Kä nɛmɛ mɔŋ kɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ nyier duany. Kɛ mëë dan duany ca puɔm kä Canada. Nyɔk kɔŋ rikä. Cuɛ ti thi̱n kɛ tuɔk in kɛ gua̱a̱th bä then mɛ 2001. So cuɛ develop gua̱a̱th mɔ cu nɛy ben cu nɛy transport to USA wanɔ mɛ mëë ci nɛy jäkä kamni. Kɛn tëë kɔn tëë ku nɛy lɛ go̱r. So bi kamni bikɛ lät thi̱n. Kɛn ti dɔ̱ŋ ruac kɔn kɛ yɔɔpä bi cuk mään kiɛ tuar mään bikɛ ti thi̱n. Jɛn nɛ ka̱thɛ di bär. Mi ciɛ bi liŋ kɛɛliw gɔaa bä. But ɛ mac record kɛ tëë kɔn dee ca lat ni kɛn bä tëë kɔn go̱o̱rɛ bäkɛ nyɔk a marɛ kä library kä lat jɔk library. Can bä kulɛ than well, so you go back to it. Yeah, no more. Tɔ di banɛ. Rɛw diɔk ŋuan, kɛ rɛw diɔk kɛn ŋuan, kɛ rɛw diɔk kɛn ŋuan. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Alif leth thok arɛ. Alif thok arɛ. 1 2 3. 1 2 3 4. Aciɛl, ariɔw, adek. Aciɛl, ariɔw, adek, aŋuɛn. Dua. Dee raan lär mal kɛ ciöt Kuɔth, dee raan lär mal kɛ ciöt Kiir. Dee raan lär mal kɛ ciöt ciek kɛnɛ duay. Kä dee raan lär mal kɛ kui̱ lat jɔɔk kä mal kɛ ciöt gua̱ndan in cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nhial. Ɛn gatdun kɛl, gat wutdä, ɛn gat mään. Ɛ di nɛmɛ ɛ mal kɛ kui̱dun kɛ ruɔ̱n bathdɔɔr ni 2021. Kä ka̱a̱th ti mɛ jɛn bɛ wä kä män wec duany. Kä nyier duany kiɛ man gaan duany, man gaan mään duany. Bɛ wä kä nyier duany. Gua̱thnikiɛn kä ŋuan kiɛ dhieec mi lotdɛ rɔɔdɛ. Ka̱a̱th ti kɛl bɛ wä kä Puny Wudi, Sudan Refugee Camp. Ka̱a̱th ti dɔ̱ŋ bɛ wä kä Dimɛ. Ka̱a̱th ti dɔ̱ŋ bɛ wä kä Gambɛl. Kä ka̱a̱th ti ŋuandiɛn bɛ wä kä Itɛr. Kä dɔ̱ bɛ tekɛ kɛl mi wä kä ji̱ Adith tin kɔn cieŋ kä Adith. Kɛ ɣöö mi latdɛ ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mi nhɔk Kuothɛ. Dɔ̱ banɛ tekɛ mal walɛ kɛ year 2002. Kä banɛ lät kɔn banɛ kɛ la̱t kɛɛl. Kɛ kui̱c mɔ bä ruac ti ŋuak ti ca̱a̱tni. Kä bä ruac ti ŋuak ti ciɛ kɛ story ni kɛ thok liŋli̱ni. Kɛ cieŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Tëë kɔn tëë kulɛ jiɛɛn kɛ kɛ kä Bentiu. Kä culɛ rɛm kɛ na kä Nathɛr. Kä buɔ̱m ni̱n di ɛn ɔ cum lat ɔ. A ba wec ɛmɛ cɔal i̱ wec Nathɛr ɛ wec Kiir ɛmɛ bi kɛn ɛ cum ɛ bi buɔ̱m ɛmɛ walɛ. Kä kɛ rik ni̱n di kɛ tɔ ca cɔ rɛy wec kä Nathɛr. Kä dee nɛ kulɛ diw dee nɛ tekɛ ŋa̱th mi dɔ̱ŋ mi dee nɛ jek kiɛ ci ri kɔn ci. A ka̱n kɔn wä rɛy ruaacni. Tëëkɛ män ti dee lar mal dee wec kä Puny Wudi. Kä ka̱th ti dee mɛ lar mal mɛ tin kɛ kui̱ kɛ wä nɛnɛ cakɔ tekɛ mat kɔn nyiti kä Dimɛ. Cakɛ lar mal in ti kɛ kɔr päth da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä. Kä ci kɛn nyɔk kɛ luc ka̱th ti nikiɛn kɛ kui̱dun diaal yɛn nyiti cɔal yɛn nyiti Gaa-jiök. Kiɛ yɛn nyier duany diaal. Kä lɛp ɛmɔ bëë raar kä nyiti ciɛ läŋ tin te dee wec kä Dimɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci gua̱a̱th ci ben kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ker rɛy niɛn. Ɛn ɣöö kɔn banɛ rɔ liŋ kɛ ruɔ̱n ɛ walɛ ɛ wee wä nhiam mi nhɔk Kuoth. Ɛ nɛy ti kɔn in bä lar mal kiɛ bä ka̱m la̱t kä ɣöö bi nɛy lät kɛɛl. Kɔnɛ kɛ kɔn wun da̱ŋ diɔ̱k kiɛ rɛw ti ci rɛ jek tɔnɛ ɣöö bi lat ɛmɛ bi kɛn ɛ nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Dee lar mal kɛ kui̱ kua̱run in di̱i̱t ni nya Dɛmbol. Dee mal mi lar kɛ kui̱ kua̱run in di̱i̱t ni nya Dɛmbol. Kɛnɛ kuäär kua̱rɛ. Ɛn ɣöö wec a bum. Wecdan ni jɛ bum. Kɛnɛ kɔc wuni kä diɛɛw jɛ dɔɔc bi kɔc kui̱dun. Kä kui̱c mɔ jɛn mi go̱o̱r jɛ bi ruac walɛ kɛ ɣöö ba yɛ ka̱m buɔ̱m. Mi tëë kɛ riɛk mi ci rɔ dee luɔ̱ŋ kɛ lat banɛ lɛt jɔɔri. Ama mi ci Kuoth kɔn ji̱ kiɛ ama mi jany tëë kɛ kɔn ji̱. Ɛn jɛ nɔ. Malä jɛ tuɔɔk kä kuäär ni. Malä mi dɔ̱diɛn bɛ wä kä nyi̱t da̱ŋ dhieec kiɛ nyi̱t da̱ŋ bäkɛl. Dee wec kä piny. Kä luɔt in da̱a̱n ɛn neerɛ kä kɛn nyi̱t ti̱ti̱ ɛ kui̱ cuɔm mi wec. Wec wec la ja̱ rɔm ŋa̱c kä wec rɔm ɛ ciek cuɔm. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jɛ go̱rɛ wä nɛnɛ yɛn män ti̱ti̱ ti cä thiec ti. Kɛ ɣöö bi yɛn duɔ̱ɔ̱r kɛl kiɛ bi yɛn wec bi yɛn ɛ cuɔm. Derɛ gɔaa kɛ ɣöö duŋ dee kɔn liŋ kiɛ dee yɛn ɛmɛ dee yɛn ɛ la̱th lät kɛ min ti Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Walɛ nɛmɛ cakɔ ben nhial. Kɛ ca rɛy ca nööŋ nyithi ciëŋ läŋ bä wec kä di̱mɛ. Ci kɛn lar ɣöö kɔn män ca nɛy riet, ca nɛy riet tat. Ɛ yɛn gaat kɔ tin ci wä raar kɛ ɣöö thilɛ mi met nɛy kä thilɛ mi cam nɛy. Kä kɛ kɛn kɔn man ni gaan ti rɔm ŋi̱i̱c te rɛyda kɛ rɛ̈tni. Mään ti ci cɔw kuën cikɛ li̱w ŋäc yɛn ɛ. Kä te rɛyda kɛ gaat ti tiani ti kɔc kɔc kɛ ɣöö cäŋ ti cɔw li̱w la ŋot di dabi. Kɛ ɣöö dieth kɛ ni wec. Ɛn walɛ nɛmɛ kɔn cia kɔ par wee cia kɔ kui̱c rɛy lat inan in te yɛn thi̱n. Kä kɛn dik wi̱i̱ in tɔ yɛ wä raar ɔ. Ɛ kɔn ni kɛ nyin kɔ dieth kɛ nɛy. Walɛ nɛmɛ yɛn wuni cia rɔ luäŋ. Kä ŋi̱i̱c yɛn ɛ mi cäŋ tëëk mi cia car ɛn ɣöö jɛn i̱ ba ji̱ jak la bëë kɛ tëëk wuni. Kä kɔn la nɛy ben ɛ riet kɛ jɔk. Kä kɔn ɛn ba ku tëë dieen rɛydun. Bɛ cua ruëëcdan nɔmɔ ni ɣöö kui̱c. Yɛn gaat ji̱ raar thilɛ mëë dee yɛn ɛ luäŋ kui̱c ɛ bia car kɛ kui̱da. Nyi̱t cikɛ thiec ala nyi̱t ciɛn la. Mëë ci warɛgadiɛn ci cop in gua̱a̱th ɛmɛ kä kɔ. Ɛn cä bɛ luɔc kɛ cä kɛ jiök i̱ ka̱thi̱ dee cia nööŋ ɛ te mi tɔt mi ci dueer rɛydɛ. Kɛ ɣöö cä kui̱ cuɔth kui̱ kɛl. Derɛ gɔaa kä ɣöö yɛn bia rɔ nyɔk mi ruac yɛn kɛ ka̱thi̱ ni kɔ̱kiɛn. Bä kulɛ ben jɛ kä gaat ciɛn laŋ ciɛ min cia lar. Duŋdɛ ɣöö kɛ min dee kam yɛ cɛ lɛ gɔaa kä ɣöö kɔn banɛ rɔ lɛni da̱a̱k kɔn cakɔ wec cakɔ mat. Kui̱ yiri kä bä dee ni wanɛ. Nathɛr puɔ̱nydɛ cuŋ kɛɛl. Thilɛ mi cɔal i̱ gaat kenä kiɛ thilɛ mi cɔal i̱ gaat läŋä. Thilɛ gaat kui̱ bɛk kä jɛn thilɛ jɛ gaat nyɛ liŋ ca kɛl. Ro̱ŋ kɛ ɣöö derɛ wec lat ba jɛ yi̱ kuany. Kä mindan in dee mat kɛ kɔn jɛn ɛn bi lot rɔɔdɛ ciɛ kɛ ɣän puɔ̱ny nan Bol Bol. Bi wee rɔɔdɛ wä lot. Mi wacä wä ɣer ɛ gaat ciɛ läŋ wä thim ba lɛ kiɛ ɣän kɔn ciek dhɔaar bakɛ yɛ ben cɛ kä yio̱w kuɔr kɛl. Kä yio̱w kuɔr mi wä wä cop kä yɛ. Bia nyuur kɛɛl yɛn mä nathɛ. Bia ciök bia cok kä bia diit bia kɛt kä bia raw. Bia rɔ kok detkun mi tëëk a thi̱n. Kä yɛn bä bia rɔ kok tuaŋ bia maath kä bia rɔ thal pan kɛ ɣöö kɛn yio̱w ti kuɔr kɛl kɛ yio̱w yuath ɛ. Tɛkɛ kɛ yio̱w ri kur bä däk. Yio̱w guucni luɔt wä ba matdun yɛn ti naath ɛ tin te kä ŋa̱t di bia ba luɔ̱ŋ kɛ. Ɛn jɛn te di min ci kɛn a loc ci kɛn a lar a ɣöö cɛ gɔaa kɔn ba kɔn lat dun wä thilɛ mi nyuur kɛ nɛy. Mi tëëk mi dee gɔaa kä ba lat ɛ kɛn gaat ciɛn laŋ a kɔaŋ wun kɛ tëë män ciɛn laŋ kä mi duŋ tëëk kɛ kɔr ɛ bakɛ ɔ nyiee man ni kum kulɛ ben cɔl. Kɛ ɣöö mi cia Nathɛr mi cia mat ɛn thɔŋɔ kä Nathɛr ɛ kɛɛl ɛ wanɛ thilɛ kɔ lɔ̱ŋ kɔn män ɛ ɣöö dee nɛy ɛ da̱a̱k. Ɣöö kɔn mä lat ni nɛy kɛ buɔ̱m ni ciaŋ. Kɛ kɔrɛ ka̱n warɛga ciɛ naŋ ka̱n kɔn loc. Bä yɛ thiec yɛn nyi ti kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn nyi ti kä Kuny Wut kɛ yɛn nyi ti kä Gambɛlɛ kɛ yɛn nyi ti kä Itɛŋ. Ɛn ɣöö wecdan cɛ dak kä dak kɛn ɛmɛ go̱o̱ri jɛ ɣöö bi män tëëkiɛn la̱th thi̱n kɛ ɣöö ciaŋ mi cɛ ril. Kä ci ciek ri rɛydɛ la mal la te wanɔ. Kɛ cuɔ̱mdan in buk ri ben kä kɔn kiɛ bä la̱t yɛ jɛ nɛn. Kɔn wan mɛ cakɔ bä nhial kɔn ɛ ruac Kuɔth thuaar. Ɛ Michael Tɛŋ Gatkuoth. Kɛ gat thaak diaŋ. Kɛ wi̱i̱ yual dak. Kɔn gat itin lɛl ɛlɛm kä gat itin te wanɛ. Ɛn ɣöö kɔn banɛ nyithi banɛ kɛ lor. Bi kɔn nyithi bi kɔn kɛ lor banɛ kɛ luɔk kɛ lat cɛŋ ni ti̱ti̱. Nathɛr in cualɛ ɛn thil la Nathɛr community kä lat jɔɔr cɛ gɔaa thilɛ rɛy ti mi jiɛɛk mi te thin te ti te nɛy kɛ yio̱w ti path dɔɔl kä walɛ kɛ pay wä rɛw bee. Ba yio̱w kɛ kɛn wanɛ kɛn bakɛ lɛ ni dol. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn män cɛ kɛ ɛn Bol Bol bä rɔɔdä lar yɛ agɔaa. Go̱o̱r jɛ ɛn bä latdun ɛmɛ bä jakä ba liŋ wet. Kä bä jakä bɛ tekɛ lɔɔl kɛ maan. Ɣöö bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nathɛr ran in lɔ lat Nathɛr lat jɔɔk kɛ gɔaa. Thilɛ mi lɛn a go̱o̱r thi̱n cɛ kɔt in dee ci ro̱ŋ. Ci la̱a̱t kɛ wä thi̱n ɛn tämɛ nɛmɛ banɛ lɛ lät kɛɛl kɛ ɣöö bi la̱a̱t kulɛ wä thi̱n. Kä kɔn ca kɔc ca kiöt ɛn mat ɛn matdun yɛn nyithi. Yɛn nyithi Nathɛr diaal ɛmɔ nyier in te cieŋ kä Nathɛr. Kä diɛw jɛ mɔ Kuoth ɛ wä nhɔk mat ɛmɛ bɛ wä wä nhiam kä ca ciöt ca bi gɛr ca bi nyɔk bi riek kɛ jɛ kɛ ciöt mi dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi lotdɛ rɛy tëëkɛ min bia te rɛy. Kɔn cakɔ ben nhial kä ɣöö jɛn dee wec wi̱ni mi kä Canada cɔal kɛ jɛ i̱ Duany Women Association. Ɛn association puɔ̱nydɛ jɛn i̱ te nɛy thi̱n kɔn wuni. Cakɔ go̱o̱r ba jɛ gɛɛr mɔ nyiri Canada wä mɛ wä bikɛ cuɔ̱ŋ kɛn ciöt mɔ. Kä bia lɛ wä mat cäŋ kɛl kɛ gua̱a̱th bi ben. Yɛn nyiri kɛm ni diaal, yɛn nyiri te kä Africa. Ba yɛ ka̱m ciöt mɛ ɣän wanɛ. Yɛn ba yɛ cɔl i̱ Duany Nathɛr Women Family. Mi luni ɣöö nyiee Duany tin mat ni dholi. Bikɛ tekɛ mat, mat nyiee Duany tin la mat ni dholi. Kä Nathɛr jɛn mi lotdɛ nɔnɔ. Walɛ kɛ ɣöö wec la jaa cuɔm kɛ wec mi thilɛ ji̱ ro̱o̱ tuaari. Mi wä yɛn ko̱o̱r kɛ yɛ joc kä ro̱o̱ tuaari mi ca jɛ bär kiɛ ca jɛ yɔt cɛ duɔth. La nɛy ti ŋuan ni kɛn li̱w. Ɛ kɛn ɛ kɔn li̱w kä ba jɛ kɛn. Ɣän yɛn nyi ti bä ciötkun cɔl ti dee wec kä puɔ̱ny wut. Bia nhial kɛ diit. Kuanyɛ kua̱r tin cɔal kua̱r ɛn dhiec tin la yɛn ka liŋ. Kɛ ci lät ni wan ni kɛ ruɔ̱n 60, sorry, ni kɛ ruɔ̱n 64 ni kɛ bäkɛl. Amäni ruɔ̱n walɛm. Kä yɛn bia män kɛ ni wuni tin te piny bia kɛ kuany kä bia wecdan bia moc kɛ di lɔɔl ti gɔk. Yɛn bia rɔ moc kɛ cuk. Kä bia matdun mi bi yɛn jakä wä nhial. Kä ka̱thinikun bi yɛn ka jäk bia ka jakä kä kɛn gaatkun diaal tin ti wi̱i̱ni kä ɣöö ba mi naan in lät yɛn wä nhial. Ɛmɔ mi ci jany tëëkɛ kɔn jɛ tëëkɛ jɛ. Walɛ thiec nyir ti kä dɔ̱ŋ ti cien ciöt cien mi ŋa̱c ɛ gɔaa bia pan. Mi wa ciöt ran wä dueer a ŋäcɛ nan ni rɔl. Ram mi nhiamdiɛn kä nyi ti tin ro̱o̱l tin Nathɛr kam nhial. Kä bi Duany Nathɛr Women Family lam nhial. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nyaruɔt Rɛth. Ciɛ kɛl kä cieŋ kueth. Nyaruɔt Rɛth thiec kä ji̱ kä thiec ji̱ in ɣöö ji̱n mi ti̱i̱ kɛ muɔc muɔɔny bi Kuoth kɛ ka̱mi. Bi ciaandu kɛ tieydu kɛ buɔ̱mdu kɛ luaŋdu bi jɛ la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö bi Kuoth thiec kɛ ɣöö bi Kuoth moc kɛ diit matdä. Ti bi wecdan mat kɛ kɛ. Ram rɛwdɛ ɛ Nyabaaŋ Jɔak. Ciek cieŋ Kueth kä Cieŋ Läŋ. Nyabaŋ jɔak kiɛ ji̱n kä nyin ŋuan kɛ ɣöö ka̱thiɛt in ca jak kä Dimɛt ɛ tuaar ku tekɛ thi̱n kɛ ɣöö tuaar ku. Cärɛ bi ji̱ kulɛ ben in tämɛ nɛmɛ. Ala kɛn ti kɔn kumän lɛ moc kɛ buɔ̱m kä ɣöö bikɛ mat thi̱n. Cäŋ ni ɣän ca dee ŋa̱c i̱ ti kä Dimɛt i̱ ti kä Puɔ̱ny Wutdi. Kiɛ ji̱ Nyabaŋ jɔak kɛ ɣöö bi mal Nyabaŋ jɔak kiɛ Nyabaŋ jɔak. Bi mal kɛɛliw bi tieydu kɛ puɔthdu kɛ buɔ̱mdu kɛ gɔɔy ciɛɛŋädu. Bi jɛ la̱th kä Duany Women, Duany Nasir Women Family. Kä bi jɛ la̱th kä LCA. Ku la mat a kɔn wuni. Kɛ ɣöö bi diit gɔɔ kɛ cak kä diit tɔ̱ cikɛ bi pek kä yɛ. Mɛ wä yɛn ɣɔw rial kä bia kɛ luɔ̱ŋ ba kä ben daak ba kä jɛ kä Canada kä ba kä jɛ kä Europe. Wath kä gaat nath diaal thi̱n kä ba kä jɛ kä America kä wi̱i̱ni diaal kä gaat nath thi̱n. Ɛ yɛ liɛŋ kɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ɛn puɔ̱nydɛ cä nhɔk ɣöö bä yɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ cä guɔ̱ɔ̱r yɛ kɛ tɛy kɛ ɣöö maar ɛ ciɛk kä ɣän. Cä män pa̱r wee ŋäc bɛ ŋäc yuath ɛ dämɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bä wi̱cdä riet yɛ yɛn män. Cɛ ku la ciɛk kɛl ɛ yɛn diaal. Rɛw lɛ thiec a Doctor Rɛ̈ɛ̈r. Doctor Rɛ̈ɛ̈r ji̱n Mathu kä liŋ kɛ̈kdä kiɛ dɔɔ cu jal thiec ji̱ kɛ ciaŋ duth nɛnɛ bia rɔ com kɛɛl bi nɛ nyaŋ juaak. Kɛ Nyarɔrɛ bia mi dan yɔ bia lan lɛ. A ci buɔ̱m a liak kä dhɔra i̱ kiɛ dhɔra a buɔ̱m la liak Nathɛr kä Nathɛr a kɛl Canada. Ɛn thiecä Nyabuay Bol kiɛ cɔalɛ Nyabuay. Mi ciɛ cieŋ Kueth wä ciɛ läŋ derɛ gɔaa kä bia rɔ mat yɛn nyithi dee cuaar ti ko yɛn da̱ŋ bärɔw kiɛ yɛn da̱ŋ bärɔw. Kä thiecä Nyadak Duany. Kä ɛn bä thiecä Nyakuɔth Lam Lam. Yɛn nyithi ti ti da̱ŋ bäkɛl dee wec kä Puɔ̱ny Wutdi. Cä läk läk kä kui̱dun ɣöö diɛw jɛ ɣän bia Nathɛr jiɛc. Nathɛr ci tɛɛthɛ. Nathɛr ciök kɛl ɛmɛ. Mɛ cuŋ ciök kɛl kɛ ɣöö ciök kɛl ɛmɛ. Mi wee rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ mi matdɛ rɔɔdɛ. Ram mi ci duɔth kɛ ciök kɛl. Mi ci ciök kɛ dɔŋ tekɛ riɛk kiɛ dɔ̱ŋ a ji̱n waŋ kɛl. Mi kuaŋ dɔŋ tekɛ riɛk la ŋuan lɛɛl bia cɔɔr kiɛ bi cuɔt dueec bi jal kɛ piny kɛ pal. Kɔn banɛ rɔ kam nhial. Ko mëë dan ɛ ci wuni Nathɛr wä thuk dɔɔr kä mi la jal kɔŋ jak. Ci nɛy diaal thuk kɛ guɔl kä ci nɛy diaal thuk kɛ go̱r. Nɛy tëë cu buɔ̱m ka̱n ɛ ba gaal luɔc jɔk dee wec ɛ ba kɛ luɔc ro̱l kɛ a jiök kɛ män. Ɛ ti diaal dɔ̱ŋ ŋäc riwdun ni ɛ jɛn i̱ kual ɛ gaŋ ni jɛ bɛ. Amäni mëë ca gaat nööŋ ɛ kui̱. Thilɛ gaat ti ca pɛc ɛ jɛ bɛ kä kɔn kɛ kui̱ mään. Ɣän bia buɔ̱m mi ciɛ buɔ̱m ma ka̱n luɔt ɣöö tämɛ te kɔn kä ta̱a̱ny buɔ̱ŋ jak gua̱a̱th ëëdan ëë moc Kuoth kɔn thi̱n ɛ jɛn ci lɛ ni luny jɔk kɛ Kuoth kɔn jɔk ɛ moc kɛ riɛk. Kä bia buɔ̱m ciɛ kɛ man dɔɔni go̱o̱ŋ nyieen ciɛ wal bi yɛn nyieen tuany tin cakɛ kɛ gaat lat jɔɔk ciɛ wal kä kɔn gaat lat tin cakɛ mëë ni jɛ ɣɔn mëë ni kööŋ. Kä kööŋdan cɛ bia kööŋ bä ta̱a̱ raar i̱ bä te kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö Kuoth dɔɔk bä ɛ dee duɔ̱ɔ̱k. Kä bä kamin cä lar kɛ ɣöö ci nɛm rɔɔdɛ bi ri̱t la duŋ kacä. Ɣän go̱o̱r jɛ ɣöö bia dit bia kɛ cak kä matdun bä nyɔk mi luɔc. Nathɛr Women Family. Mi luni ni ɣöö nɛ kɛ thok nath ba jɛ cɔl i̱ Mat Nyiee Duany kä Nathɛr. Mat Nyiee Duany tin man ni gan kä Nathɛr. Kɛl, rɛw, diɔ̱k. Mat Nyiee Duany tin man ni gan kä Nathɛr kɛ thok nath. Mat Nyiee Duany tin man ni gan kä Nathɛr kɛ thok liŋ ba cɔl Duany Nathɛr Women Family. Mi luni ɣöö abbreviation ba DNW. Jɛn thiec in dan in dee thop. Kä Kä yɛn nyi̱ti kɛ kuäärun ni nyan diabol kɛɛl. Ɛn ɣöö bia nyuur gua̱a̱th kɛl. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi ba ka̱m yɛ. Dɔ̱ŋ bi Kuoth kulɛ te dup mi wëë rɔɔdɛ wä lot. Kɛ kɔr run ni mɛ. Ɣän bä cuɔ̱ŋ kä jɛn käth tɔɔt mɔ ɛ wanɔ. Kɛ nhiam nɔmɔ käth ɛ käth nhiam. Kɛ käth rɛwdɛ. Mëë cä ruac ɛmɔ mëë cä ben jäkä jɔk cä jäkä nyi̱t ciɛ läŋ. Ɣän cä kɛ moc kɛ dit. Kä dit ɛmɔ la ja kɛt kɛ liŋ kɔn kiɛ ŋäc kɔn. Ɣöö dit mat ɛmɔ gɔaa. Kɔn cakɔ jɛ bi ri̱t ɛ wec wanɛ mɛ. Mi duɔl nɛy kä Nathɛr conference rɛy mat ɛ dholi Nathɛr. La wut mi cɔal i̱ Tuɔm Dec la rɔɔda jiɛc ɛ bɛ dit ɛmɔ bɛ ket. Cä ŋi̱i̱c cɛ jɛ ket kɛ ciök kɛ tëë tëë jɛ. Ruɔ̱n 47. Kɛ ɣöö ci mat ni Nathɛr ca bi mat ca bi lɛ gam ni dit cieŋ ŋa. Ɣöö ŋäc kɔn ɛ kɔn la kɔn ɛ tekɛ tiɛɛl wanɛ diaal mi ca liŋ ŋa. Mi cieŋ mi moc nɛy diaal kɛ mal. Bi tha̱a̱ŋ nath lar ciɛ ŋak leny kɛ naath kɛ ŋu. Cä lar mi ca jɛn ɔ banɛ ku rit ɛn cua cu rit ni nhiamdiɛn. Cua rit nhiamdiɛn cä lar kɔn bi kɔn a kɛt ni mi lot rɔɔdɛ. Cä ŋäcdan ɛ ci nyit ciɛ läŋ mɛ cikɛ ka̱a̱thädiɛn jak. Ɛn cäkɛ jɛ kä läärä mɛ. Cäkɛ jiök bi kɔn banɛ tekɛ dit mat ɛmɛ bi mat ni kɔn ka jiök diaal. I̱ tɛɛr kɔn ko̱r kɛ na banɛ yi̱ kɛt dit ɛmɔ bɛ kɔn mat. Kä duŋdan ŋa̱r kɛ tɛth lɔaac dit ɛmɔ bɛ kɔn mat. Kä mäni lueekun bä kɛn diaal bi dit ɛmɔ kɔn mat kɛ ɣöö ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ jɛ la gua̱ndɔɔŋ. Kä Kuoth guurä ni ciaŋ wecdun. Mëë cä jäkä kɛn dit mɔ ci kɛn ɛ wä lath lät ɛ gɔaa an tämɛ nɛmɛ. Nyit ciɛ läŋ kä dee wec kä dimɛ dee lar ɛ wec cikɛ rɔ luäŋ. Kɛ ɣöö cikɛ nyuur kɛ manikiɛn kɛ nyieekiɛn kɛ gaatkiɛn. Ci ruac kɛn diaal. Kä ruac ɛmɔ cuɔp dee kä yuath ɛ wanɛ mɛ cɛ nɛy diaal moc kɛ jiath lɔaac, cɛ nɛy diaal moc kɛ tɛth lɔaac, kä cɛ nɛy diaal moc kɛ ɣöö ɛ thuɔ̱k canɛ duɔɔr in ti̱n jɛn canɛ ba̱ny piny. Ɛ ni̱n da̱a̱n ca ba̱ny piny ɛ duŋ mään. Ɣän ca lar mi cäŋ ci nɛy diaal ci kɛn bi nhɔk. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ kɔn nuɔɔri mi ci cie man nyɛ ŋa̱t mi cikɛ kɔk kɛ thurual mi ti̱i̱l. Kɛ ɣöö ba yɛ woc nyieet bi cie ŋuan nyɛ ŋa̱t bi cie ŋuan ŋa̱t bikɛ lɛl kɔk bä kɛ thurual. Mi ti̱i̱l mi ca lɔt yi̱k ba yi̱k nɛy diaal ɣän ɛ. Kä ca go̱r yi̱k ba yi̱k nɛy diaal cɛ diw ɛn ɣöö nɛmɛ banɛ la̱t jɛn ba lo̱k kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw. Ba jɛ lara ɛ ka̱a̱c ti thil mi bi rɔɔdɛ lot thi̱n kä diɛw jɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k runi. Bɛ rɔɔdɛ lot an mat ɛmɛ bɛ yo̱o̱k pɛk raar cä ni lel jiök. Cɛ loc jɔk bi nyɔk. Mat nyiɛ duany bɛ yi̱k ti thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn män cä laar puɔ̱nynɛ ɣöö yɛn ba yɛ moc kɛ gua̱a̱th dee wec. Kä nɛy tëë kɔn tëë la wuni tëë kual a jakä kä yio̱w mɔ mi ciɛ walɛ. Ri̱wdiɛn diaal cikɛ ben ɛ tɛ̱̈dɛ kä USA. Ciɛ kɛ puɔ̱ny nɛn Bol. Dɔ̱ŋ nɛy ti cuɔp kɛ 200 kiɛ 3. Ti cä lät kä mëëdan ëë tekɛ piny kɛn diaal cikɛ cuɔp kɛn tämɛ thilɛ mi ca bä luɔc mi ca bä luɔc yɛ. Riɛk in na pen lat cɛ na ben nyɔk mi pen na lat kiɛn tiɛɛl lar lɔc nath kä dɔ̱ŋ ca loc ni nath thilɛ mi ca luɔc jɔk. Mi dɔ̱ŋ dee raan wul car ɣän puɔ̱ny ni mëëdan. Mëë ta̱a̱ rɛy rikä ca lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ täädi bä lɛn ni luɔc duɔ̱ɔ̱r bä raan lɛn ni luɔc duɔ̱ɔ̱r raan mëëdan. Kä nɛy tëë kɔn nɛy cä ba̱ny rɛy rikä mëë cä kɔn te thi̱n bä kɛ luɔc duɔ̱ɔ̱r. Ku raan mi ciɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱r ciɛ käm duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r jɛn i̱ ben luɔc ji̱. Bɛ raan i̱ diɛn in tekɛ riɛk bɛ lɛ wä luɔk kɔn luɔk. Ɛ luɔk kɛn luɔk. Ɛn jɛn te di dit mɔ ba kɛt kä dit mɔ ɛ jɛn dit mat dee tun. Ci ji̱n kuäär mään kä puny wudi. Kɛ kuäär mään kä Dimɛ. Kɛ kuäär mään kä Gambɛlɛ. Kɛ kuäär mään kä Itaŋ amäni Abit banɛ dit mɔ ka̱n. Kɛ rɛwdɛ. Te di ciɛ kɔn diaal a kɔn cual kɛ i̱ ciɛ Nyaliɛth kɔn ji̱ Nathɛr diaal a kɔn cual kɛ i̱ ciɛ Nyaliɛth. Kä man läŋ Lual ca cɔl i̱ Nyaliɛth cual ɛ Bui Bɛk. Dɔ̱ŋ dun ɣöö kɛ kui̱c ɔ ci ciöt ɛmɔ kä Nyaliɛth ɛ cuɔ bän mac kɛ ɣöö te rɛydɛ kɛ ti ci nɔmɔ jakä dee ŋäth kɛ kɛ. Sorry, ciɛ boy back, tëëkɛ ciötdɛ gɔlä, ciötdɛ thin cɔalɛ Col, jɛn mɔ, ci man gan, man cuɛn. Ca ja cɔal kɛ mɔ ca kɔn dial cɔl ɛ Gaa-cak, kä cɔal kɛ kɔn ɛ Nuäär ɔ kiɛn, kä cɔal kɛ kɔn ɛ Mabär ɛ Majaaŋ. I̱ yɛn ciɛ nyɛ liɛth ɛ tɔ. Lot ɔ ji̱ ciɛ lɛ ŋa lar kɔn ci nɛy ciɛ nyɛ liɛth ɛ nɔmɔ no̱o̱ŋ ni ŋaŋ nɔm. Biɛ lɛ wä lat ni nɛ ci nɛy ciɛ nyɛ liɛth kä dɔ̱ŋ pɛth kɛ ni yɛ kä jiök ni yɛ nɛ mɛ jiɛk kä yɛ. Bi cu cuɔ̱ŋ kä kɛɛl mi cäŋ derɛ ji̱ näk ji̱ ram ɔ bɛ ji̱ näk. Ciɛ mɛ dɔ̱ŋ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ rɛ naath. Lot ɔ nɔmɔ ɛ ciötdan cɔal kɔn ciɛ nyɛ liɛth kɔn diaal. Walɛ dit mɛ jɛn ɛ dit mi bärɔ. Kɔ ciötda ciɛ nyɛ liɛth cɛ min kɔn lar kɛ cɛ lar kɛ gua̱th ɛ cu ciötda ciɛ nyɛ liɛth mëë dan ti kɔn kɛ i̱ täŋ. La nyuɔn ba̱ny a youth kɛn gat ɔ kɛn. Ciɛ nyɛ liɛth ɛ tɔ. Mëë la kuoth na, mëë la kuoth ji̱ Nathɛr. I̱ jɛ nɛy tɔ pɛl kɛn lɔŋ. So ca ja ŋa̱c kɛn nɛnɛ yɛn nyɛ liɛth i̱ dieth ni kɛn dieth i̱ gaat kɛn. So la nɛy diaal ba bap kɛ ciɛ nyɛ liɛth la ko ji̱ Nathɛr diaal ba wä ciɛ nyɛ liɛth ɛ tɔ. There's no time. Ɣöö bi nɔmɔ bi lɛ wä lat i̱ ciɛ ran ciɛ nyɛ liɛth. Kueth kuath ji̱ Nathɛr diaal, ji̱ kueth kuath nyɛ liɛth kä ji̱ kueth kuath kɔn diaal. Lot ɔ wanɛ mɔ, in need time ko bi lɛ wä ruac kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th bi lɛ wä ben ko ti tha̱a̱ŋ gua̱th la bäni kɛl nhial kuay lɛ ca̱r kɛ jɛn duŋ diɛɛt bi kulɛ ben tɛm pa̱ny jɛn lot ɔ nɔmɔ kɛ jɛ. Kä ni di la cɔl di cieŋ gäŋ. Kä cieŋ thiöör, kä cieŋ la. Dit mɔ mɛt anɛ ci Piɛr Bol mëë cɛ dak ci wan diŋ dak. Gɛy rɛ dak ɛ rol wan diŋ gɛy rɛ cieŋ rɛ dak jaŋ ci cieŋ määth määth. Ca yɛ dɛl la gar duɔl riaŋ duŋ wɔ guŋ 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 nyɛ buɔl. Lo̱k dee ram te gɛŋɛ. Mëë ci wan diŋ mëë cɛ dak kulɛ te dɔr ca kɛ di wut mɔ. Ci Kuoth wut mi cɔal i̱ Kuoth Nhial Yiër cɛ moc kɛ muc kä ɣöö cɛ ka̱m diit cɛ ji̱n nyɛ baŋ. Ɛ tekɛ diit ɛ tɛt cɛ ka̱m muc rɛy di̱n. Diit mɔ cɛ bä raar, diit mɔ mëë ca kɛ. Rol ëë ca dee däk ɛ jɛ bä kɛn ɛ bär. Cɛ tekɛ buɔ̱m. Nɛy tëë tɔt tëë ci dɔ̱k köök ɛ lɔw tëë diaal ɛ kɔn cikɛ bän ka̱a̱c raar, cikɛ loc wi̱cnikiɛn mëë ci wan diŋ tekɛ riɛk. Kɛ ɣöö rol wun mi cɛ da̱k. Ci wecdun tekɛ riɛk. Lot ɣöö ja̱a̱lkun diaal bikɛ puɔt. Ja̱a̱l diaal bikɛ wä, kä bi ja̱a̱l diaal bikɛ wä. Kä nyier ti ca ti kual kä ti ka̱n kuɛn bikɛ wä kɔr ciɛ man ci wä yuɔth. Kä pek ti ŋuan ti la duɔl kɛ mëëdan. Ɛ te ji̱ dhɔaarä ni kɛ nɛɛkiɛn ti cuɔp kɛ kuɔr. Cukɛ duɔth ala rɛw. Cua kaw cua lɔ nyɔk mi mat kɛ jɛ. Kɔn ciɛ läŋ diaal tëë tekä kä Pibor, ciɛ kɛ ciɛ Mboth kɛ kɔn ciɛ Ŋgɛŋ. Cuakɛ lɔ loc kap. Cuakɛ lɔ loc kä ɣöö mi ca nyal kuɛn mi nɛy diaal rɔ ŋuaŋ kɛɛl. Cu i̱ dämɔ kulɛ ben. Di̱t ɔ mëë ca kɛt. Cu nɛy tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t la nɛy a mat kɔn diaal mäni ciɛ kuek mi ci na wä ko̱o̱r. Lot ɔ jɛn di̱t ëë kualɛ däk pel kä jɛn di̱t ëë da̱k ɛ Burganyɛ kä jɛn di̱t ëë juɔc kɛ bär kä jɛn kulɛ tëk kɛ Pibor. Amäni mi cieŋ walɛ go̱o̱r ëëdan ëë ca tɛɛr bä rɛy ko̱r lɔɔk mëë di̱i̱t ëë da̱k ɛ buk tɛɛr. Ca jɛ lɛni kɛ gɔɔk kɛn cieŋ läŋ diaal. Amäni cie jɛ liɛth cua gam gua̱th ni diaal walɛ. Ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱dan go̱o̱r banɛ di̱i̱t mɔ. Banɛ jɛ moc gua̱a̱th rɛy maar ni kɔn da̱ŋ rɛw. Kä ɛn thiee in te kä America, thiee in te kä Europe, kä ɛn thiee in te kä Africa. Ɛn ɣöö mi tëëkɛ mi ci ben duŋ tɛth lɔaac biakɛ bɛ kɔn mat kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn dit tɛth lɔaac, thilɛ kɔn dit mat, mat kɔn Gaa-jiök. Tha̱a̱ŋ gua̱th ba dit ni kiɛ ba kiɛ ni dit ciɛ yök te nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ gɔal dhol kual cɔl i̱ ciɛ waŋ kɛɛc. Tha̱a̱ŋ gua̱th ba kiɛ ni dit ciɛ naŋ te nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ gɔal kenä. Tha̱a̱ŋ ciɛ nyapol te nyi̱i̱ŋ kɛ kärɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ mi wa dit mi wa jɛ wä kɛt kä nɛy tëë kɔn tëë ca moc kɛ riɛk. An thi̱n lot ɣöö la jiäk lɔaac ɛnɔŋ kɛ ɣöö kɛt kɛ ni pua̱ny ti tik. Ci kɔn ɛ go̱o̱r banɛ ni wä kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Kɔn banɛ wä kɛ ti man wec kɛɛliw. Kä jɛn luɔtdɛ ni jur. Ɛn di̱i̱t mɔ. Walɛ, kɛ nhiam, ɛ ka̱n di̱i̱t mɔ kɔn kɛ dän bä rɔɔdɛ lar yɛ kä dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkun ti bi car cɛ bi ku la yɛn män. Dɔ̱ŋ bi wuni jɛ wä car. Ɣöö dit ɛmɔ mɔ ca lar ɣöö raan nɛɛni tɔ̱ ɣän cɔal ciötdä Bol Bol Ruɛy Bol. Kä Tiɛɛr Bol. Dee wec kä wandiɛn la kɔn a cɔl i̱ bi go̱o̱r jɛ dieth ɣöö thi̱n ɔ. Kä ca gar thi̱n. Kä cä ko̱r tɛɛr thi̱n. Kä cä lɛni gɔ̱a̱r rɛydɛ. Ɛ jɛn. Lot ɔ jɛn ruac kɛ yɛmɛ ɣän gat ciek kä ɣän gat wutdä. Ɣän gat kä cieŋ gäŋ, cieŋ gäŋ lony kä cieŋ lony kä cieŋ thiöör kä cieŋ lany. Lot ɔ jɛn gua̱a̱rdä ko̱n ɛnɛ tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ kɛ liɛŋɛ ni kɛkdä tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ kɛ liɛŋɛ ni jɔwdä. Kɛnɛ ɣöö ca lar i̱ raa i̱ Bol. Bä rɔɔdɛ la̱t yɛ kɛ pek tëëk mi la tekɛ naath kɛ ɣöö bi ri̱wdun ba ŋa̱c dɔ̱ŋ ŋa̱c ɛ tha̱a̱ŋkun yɛn män diaal. Thilɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ dee kui̱c kä kɛn nyɛrɛ la nyier mëëdan. Dɔ̱ŋ dee li kui̱c nyɛrɛ kɔn dee kulɛ nan tëë te rarɛ. Walɛ jɛn pek nɔmɔ ɣän bä di̱i̱t ɛmɔ bä kɛt kä di̱i̱t ɛmɔ bi yɛn ɛ lath lät tet kɛ mɔ. Cä lar yɛ kɛ ɣän bä rɔɔdɛ loc ɛ la kadamdun yɛn män. Kɛ ɣän la rɔɔdɛ loc ɛ la kadam. Mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r kä Nathɛr a ba piny ɛ bä nyuur piny. Kɛ ɣöö ben ɛ kadam kɛ ɣöö mi ken rɔɔdu jek ɛ lo̱ bia kadam ji̱ raan. Ci nyinkun diaal cikɛ dee gɔw. Bi rɔ jakä lär nath kɛ ɣöö Kuoth kenɛ nɛy diaal cakɛ päär tëëkɛ ram mi dhok ram ciëw. Tëëkɛ ram mi dee lat nhɔk kä tëëkɛ ram ci lat dee nhɔk. Kä raan mi go̱o̱r yɛ bi lät kɛ na kɛɛl ciɛ duer. Cä kulɛ läŋ ni yɛ duun ɔ lar ni yɛ wun ɛnɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnɔmɔ. Duɔ̱ɔ̱p in ca yɛ bi pa̱r wi̱i̱ kɛ ji̱ jɛn ɔ. Ɛn jɛn ɣän bä dit bä tok kɛ ɣöö bä ket yɛn täädi. Ɛn jɛn ɔ dit jɛn ɛn dit mat ɛ Gaa-jiök. Kä dit ɛmɛ bɛ kɔn päl ɛ gɔaa kä nyiɛ duany. Tin bi mat ɛmɛ tok kɛ ruɔ̱n ɛ wal ɛmɛ. La bä kɛt. Ɔ kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Gat jiön ya pek duel kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k ɛ go̱ro̱l jɛ kua jal kɛɛl kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Wi̱i̱ Gaa-jiök kän jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Kän dual ta̱a̱ jɔw Yecu bat. Wä ken kuerɛ wä laŋ kuerɛ wä ka̱ŋ wak. Wec buɔ̱m jɛ ri cieŋ ɛ Nathɛr. Ɔ Gaa-jiök bä luɔc raar walɛ. Kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Dee wi̱cdan kän jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k ɛ go̱ro̱l jɛ kua jal kɛɛl kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Wi̱c Gaa-jiök kän jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Wi̱c jiök ki̱i̱r kän jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Kän dual ta̱a̱ jɔw Yecu bat. Wä ken kuerɛ wä laŋ kuerɛ wä ka̱ŋ wak. Wec buɔ̱m jɛ ri cieŋ ɛ Nathɛr. Ɔ Gaa-jiök ba luɔc raar walɛ. Ɛ kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Gat ja̱a̱n cia pek dual kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k ɛ go̱ro̱l jɛ kua jal kɛɛl. Kän wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Wi̱i̱ Gaa-jiök kän jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Kän dual ta̱a̱ jɔw Yecu bat. Wä ken kuerɛ wä laŋ kuerɛ wä ka̱ŋ wak. Wec buɔ̱m jɛ ri cieŋ Nathɛr. Gaa-jiök bä luɔc raar walɛ. Jɛn ɛn mi lot dit ɛmɛ jɛ jɛn ɛn mi riɛl jɛ kɛ jɛn ɔ kɛ kui̱dun kiɛ kɛ kui̱dan. Kɔn Gaa-jiök ci do̱r diaal rɔ da̱a̱k kɔn kɔn rɔ da̱a̱k. Pa̱ny kɔn kɔn Gaa-jiök mi cäŋ ci ciɛ man nyɛ ŋa̱t yiëë kɛn ciɛ nyɛ ŋa̱t ca tëë thi̱n ɛn tɛr ɛmɔ kɛ kɔn run i̱ da̱a̱r rɛw la thuk kɛ pay ɛmɔ kɛ kɔn ŋäc kɔn ɛ wä la naath ruac. La ruacni a latkɛ. Kɛ gaat jiööri kɛn jiöök diaal, gaat jiööni diaal ti ci pek dual cië mëë te bär kä te jäpɛ. Kɛ ɣöö te kɔn kɛɛl thilɛ mi dee wecdan däk ɛ bi ŋu lɛl. Yɛ walɛ mi ci wec ɛ jiääk ɔ ciɛ däk lɔw kärɔ̱. Jalabɛ thi̱n, buɔthɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ ley tëë kɔn tëë kua la cam kɛ. Ca kä thuk. Yuɔw dhɛ diit. Mi cäŋ dee diit ni cam. Thilɛ nhial mi lɛ dɛm. Yuɔw dhɛ pi̱w ti pi̱th kɛ naath. Kä dhɛ lɛ ɣɔw nyɔc mi nööŋ rɛc. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ kɛn kɔn kua kɔn lɛ nööŋ. Kä kɛmni. Kɛ ɣöö ci ciɛ mandan diaal cikɛ rɔ lɛ ri̱t ɛlɛ. Ci buɔ̱m cɛ kuɛ kɔn wanɛ rɔ wä da̱a̱k. Ba lar kɔn ciɛ läŋ bakɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ cuɔ̱ŋda. Kä ba jɛ lar ɣöö kɔn ci ji̱ gɔal ken bakɛ cuɔ̱ŋ ni kɛ cuɔ̱ŋda. Bɛ ciɛ kɛ riet män. Bɛ ciɛ kɛ kaaŋ la män a lar. Ɛn ɣöö nyɛ ŋa̱t nyimaari ba ram a ŋuath ni yatdɛ. Mi wee wä tuɔɔk inɔ. Bi ji̱ gɔal kɛn ni nyieny kɛ ko̱riɛn kɛ nɛɛkiɛn bi ciɛ lɛŋ nyieny kɛ naath kɛ ko̱riɛn ba kɔn thok go̱o̱r. Ɛn jɛn ɔ lot ɣöö kɔn Gaa-jiök nikɛ ben lat jɔɔr kɛn kɔn rɔ da̱a̱k jäl kɔn kɛɛl. Ciɛ buɔ̱m kɛnɛ juɔ̱n. Gaa-jiök jäl kɛ kɛɛl ciɛ buɔ̱m kɛnɛ juɔ̱n. Thilɛ mi dee kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ kɛ da̱a̱k. Wä kɔn diit mɔ wä rialikä. A bi kɔn kɛt kɛ kɛm ni kɔn diaal kiɛ gua̱th maan ni kɔn kiɛ gua̱th ŋa̱a̱r ni kɔn. Lot ni wä bi wec Gaa-jiök bɛ tekɛ buɔ̱m. Wec ciɛ wec Gaa-jiök kɛn jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ka̱n dual ta̱a̱ jɔɔc yɛ Thöbat ɛn Thöbat puɔ̱nydɛ ɛ jɛ ki̱i̱t la kɔn ku la cɔl in kɔn thi̱n tuɔɔk yɛn kɛ Burbiey. A wä pɛn ni kä Malakal. Kä jɛn tuɔɔk ni kä Gambɛl mɔ wä cualɛ Thöbat kɛɛliw ɛn yiër mɔ. Do̱do̱ jɛn jɔk yiër an thilɛ kɔn gua̱a̱th tiɛn mi kä kɔn. Kɔn nɛy ni cieŋ jɔk yiër kɛ Pibor, ɛn Pibor puɔ̱ny ni yieth jɛ kä Gilɛ. Gilɛ bɛ ben jiath kä Thöbat. Do̱do̱ jɛn ni tuŋ ko̱r. Yiër cɔal i̱ yiër cakdan, ɛ jɛn dee, ɛ jɛn yiër Thöbat. Thöbat i̱ gual cɔl wecdan ɣöö nɛnɛ. Wecdan cɔal i̱ Thöbat Province Nasir. Cɔal i̱ Thöbat Province Nasir. Kiɛ lat Jɔr State kɛ kumɛ Riek Machar, ɛ pay bɛ raar kɛ jɛn ciötdɛ mɛ. Ciötdɛ mɛ wal cɔal i̱ Province dee min ku la rɛɛkdɛ ɛ Nasir. Lot ɣöö jɛn jɔk yiër in te kɔn thi̱n ɛn ɛmɔ. Ka̱n dual ta̱a̱ jɔk yiër Thöbat. Puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ti jɔk yiër Thöbat ken jiök. Mi wä ken jiök mi wëë wä kuɛr. Kä wä läŋ jiök mi wëë wä kuɛr. Bi wec buɔ̱m ɛ tet ciek rɛy cieŋ kä Nathɛr. Ɣɔn kä mi wëë kɔn wä tiam, ciek mëë cɛ kɔn tiam. Wä Gaa-jiök bakɛ luɔny raar. Dɔ̱ thilɛ ram mi wä Gaa-jiök ka̱n. Ba ka̱n ni nyuankiɛn kɛnɛ kɛ ti la cɔal i̱ budhiayni, budɛy. Kɛn budɛyni ɛ kɛn dɔ̱ŋ ba pɛy. Ɣɔk ti la ɣɔk kuny kueny kɛnɛ ɣɔk diaal ba kɛ yiŋ naŋ raar. Kɛ buɔ̱m Gaa-jiök kɛ mat Gaa-jiök kɛ. Ɛn wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ɛn wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ɛn wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Gaa-jiök ni cia pek dual. Ɛn wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k ɛ i̱ go̱o̱r jɛ kua jal kɛɛl. Ɛn wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Wec Gaa-jiök, gat Gaa-jiök kɛn yɛ rɔɔdun da̱a̱k. Ka̱n dual ta̱a̱ jɔk yiër Thöbat. Wä ken kuerä wä laŋ kuerä wä ka̱ŋ wak. Bi wec buɔ̱m ciɛ rɛy cieŋ kä Nathɛr. Ɔ Gaa-jiök bä kɛ luɔc raar walɛ. Ciɛ kɛ yɛ rööni da̱ŋ bä kɛl i̱ ciötkun cɔl. Mer nɔmɔ cuɔm mi tëëkɛ ti cɛ dui̱r thi̱n matdɛ kɛ thi̱n kä tëëkɛ ti cɛ mat thi̱n kä wuɔcɛ kɛ. Mëë yɛ bä raar. A ci la duŋ wuni a kua duŋ dun. Ko yɛ la ya mac kɛ. Yɛn man ni gan ti la cɔal man ni gan kɛ. Yɛn nyɛ duany. A gua̱a̱th ko duany. Bɛ rɔɔdɛ liŋ. Puɔ̱nydɛ duany ciɛ jiök kä rɔaadɛ ɛ nyaŋ kɛnɛ jiök ku jiök ku nyaŋ. Walɛ mi cäŋ te kamdan kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny la thuk. Kɛ ɣöö kɛ kɔn ci ruac banɛ kɛ wä bɛ thuk. Mëë rɔ duɔk yɛn nyiɛ duany mat rɔ bɛ te yɛ ci gaat duany mäni. Cɛ kɛ thok ruac mɔ. Ɛ wec dee cu mac kä dee mac yɔt dee yɔt wi̱i̱dun bi cɛ cu piny kä kɛ ɣöö nan kɔn. Ta̱a̱ kɛ muac bi jak jiaak bɔ ya päl kä yɔt. Kɛ bä ciaŋ mal kɔn ka̱n ŋi̱i̱c bä bia päl kä ta̱a̱ muac bi jiäk muac kä ti ti ciet ba bi nyɛ yuɛth ɛ tekɛ ɣän wal. Ɛ la muac ɛ wun ɛ muac dämi la muac dämi la tiaŋ la muac ɛ cɛ gat inɔŋ ti dak kä Burgac. Ala Philip Pidak diɛ cɛ gat inɔŋ Pidak. Lɔkɛ lɛ da cuɔɔr. Mɛy ri ɣööŋ rɛw yi gul. I̱ kuaat bi cɛ di cɛ mil piny. Nyaŋ i̱ go̱o̱r la yɔ̱a̱n bi go̱o̱r ɛ raan. Ci kɛ dak kɛ diɛ. Wec ɣɔɔth kä nɛy cuaŋ alɛ kuny liɛl ŋa rol pärɛ. Wec ɣɔɔth kä nɛy cuaŋ alɛ kuny liɛl ŋa rol pärɛ. Wec di lo̱k ɣɔath car jiök ɛ ba ŋa lɛ kuny puɔ̱ny ŋa wec pärɛ. Wec ɣɔɔth kä nɛy col dee ŋa lɛ kuny puɔ̱ny ŋa rol pärɛ. Ɛ bɛɛk ɛ bɔɔr cɔl cuɔɔk. Lɔk lɛt a cuɔɔk cɛ mi ŋɛɛny jɛ lɛ tuɔm wi̱i̱ tak. Kä dee kɛn ciaŋ matdä tɔrɔ kɛ ɣöö rol mi nan a thin tha̱a̱ŋ gua̱th ni ɛn wut bä mac kɛ mac la mac kɛ wut kä bi ciek dee a mac kɛ mac na la mac kɛ ciek kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɛ banɛ wecdan bi kɔn ɛ lat. Banɛ yiëk ruac palä kä kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ma thuni a thin. Kä Maria thin, kä nyiee Maria thin, män gandä maarä kɛ yɛ, kä män guaria thin, kä nyiee Maria thin. Kä kɛ kui̱c mɔ banɛ rɔ päl ni kä kɔn wec. Rol mi cɛ ril bä yɛ lat ca dɛ kɛl la tëë kɛ tuɔɔk. Mëë dan tëë kɛ wut mi la jɔl ma ca diw mi riɛn a liŋ mi wut pan. Jɛn ca nyuak kɛ bɛl. Ɛ jɛn nɛnɛ iŋul wuni ji̱diɛn kä ruec ca nyuak kɛ bɛl ni mɛy kuɔnda ma mɛy ca wut mi di̱i̱t. Cäŋ i̱ pan ɛ cuɔw mɛy jɛ ben tekɛ riɛk mɛy ci na ben nyiŋ liŋ li̱ni. Ko̱r ca tuɔk run waŋ cu ko̱r cu buut thi̱n. Cuɛ buut thi̱n, cuɛ buut thi̱n, thilɛ mi ca wä kɛɛl ca kɛ pɛc. Ni cäŋ ni bɛ wä kɛ buak ca ŋä ni cɛ gat i̱ dak cuɛ kɛ juɔc ti dɔɔr kɛ män kiɛn kɛɛl. Ciek däman ɛn ma car jäl ni kɛ wäŋ bɛɛl ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci wuni jiɛɛn, mëë ci wuni cop, cikɛ tɔɔc, ram ɛ tɔɔc kɛ tɔɔcdɛ. Kɛ ɣöö diɛw jɛ tɔ̱ŋ ko̱r bɛ luny jɔk ko̱ cɛ naat däk cɛ ɣɔ̱k ka̱n. Kä cɛ bɛl cɛ kɛ cɛc piny, bɛl ti ca pith, ti gɔk nɛn. Ci cieŋdɛ cɛ jiääk, cɛ jiääk, cɛ wut ca cɛ wä thu cɛ nikɛ dak bar luac. Ɛnɔ. Min ci ciek däman ɛ guic ɛ ɣöö ciaŋ cɛ wä thu. Cɛ bɛl ɛ tɔ̱ cɛ kɛ pal, cɛ kɛ jɔc, kɛ yök, kiɛ kɛ cuk. Min cikɛ tuak cɛ ti tɔt cɛ kɛ ka̱n, cɛ kɛ jɔm rɛy lir, mi tɔt kɛ bo̱r mi ca gir. Cɛ jiɛɛn, cɛ wä thar jiath mi te ma car thi̱n, cɛ mual kɛ yiath piny, kɛ guɛk mi bo̱r mi cuec, kɛ ɣöö wuni kɔn, mëë kä rol ni li̱w, mi känɛ ni a nyanya. A lot ɣöö wut gɔaa la ja kam kɛ kuän kɛ guɛk mi cuec, ca wut gɔaa la kam kɛ kuän kɛ guɛk mi cam. Ɛn jɛ ca nöŋ bɛl ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö jɛn jɛ thil gɔl da̱a̱, cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ bɛl kɔn cɛ kɛ jɔk. Cɛ kɛ nyuɛy. Gua̱a̱th tɔɔndan ciek ti man cɛ rɔ ri̱t cɛ ŋa̱t wä nööŋ. Cɛ pi̱w wä nööŋ. Kɛ cuk. Cɛ kɛ bal nhiam. Min cɛ ma ca nɛn nyuɛy ɛ bɛl. Jɛn cɛ wak. Kɛ wiee ci pɛɛl mɛr. Cɛ wä ma car i̱ ci bɛl ku cam a wä gan nɛn i̱ ci ku jo̱o̱k thil mi kɛ lɔ luɔ̱c. Ci nɛy kuan rɛɛt ti bi ku cam ni jo̱o̱k. Wanɛ wä ci ma car cɛ bɛl cɛ kɛ yuɔr piny kɛ guɛk kɛɛl cɛ yuɔr rɔɔdɛ rɛy kä yio̱w diaal noc. Ci ko̱r rɔɔdɛ ri ko̱r mɔ ko̱r ci kɛ bɔ min a kap. Ca ɣɔk tëë kɔn kuc ca kɛ nööŋ. Dɔ̱ te rɛy duun mäni di̱t ŋa̱c kɛ ti la lar kɛ rɛy wec. Tëëkɛ mi la lar kɛ mɛ dan tëëkɛ wut mi la cual ruɔm nyapan mi liŋ lith. Mi la wee nɛnɛ. Tëë ruɔm nyapan. Ruɔm nyapan mɔ cuɛ liŋ lith ruɔm pan. Ba wä kuɔn. Täämɛ jɛn mi ciɛkɛ ta̱a̱ kuan lɛ ti thi̱n. Ɛn ɣöö ɣän bä yɛn bä dee rɛ la gua̱a̱ ma ca diɛw. Mi ci wec Nathɛr ɛ wec mi thil tut. Ci lɛl ɛ wec ci lɔcdan ɛ lɔc rikä. Ci lɔcdan ɛ ɣöö dee ŋak kä dee näk kä dee nyin ŋak kä dee kɛ cak. Ɣöö thil tut ruaal mi lɛ thuɔ̱k kɛ la̱a̱c. Dee yɛn lat ɛmɔ dee yɛn ɛ ka̱n. Ciɛ kɛ mac ca diɛw. Dee jɛ lar ɣöö ɛ ɣän gat kɛl kä yɛ. Mi bi lät kɛ ri kɔn kä banɛ kɛ lat. Ɛ kɛ pek ci Kuoth ɛ lar mi jɛ ba lat. Duni wee ci lar an lat kɔn. Mi ci Kuoth ɛ nhɔk in ruac kɛ kɔn bɛ gɔaa diɛw jɛ gɔaa. Kä mi ken Kuoth ɛ nhɔk banɛ rɔ bɛl rial mi tëëkɛ mi wä duee rɛy. Duŋni wee cuɔm cɔwkun tin ci bɛ raar. Cuɔmɛ gaatkun ci bɛ kɛɛli ram mɔ kɛn gatdɛ. Kä cuɔmɛ cɔ nyiëëtkun ram mɔ kɛn cɔ nyaat. Ɣöö wecdan kä Nathɛr liŋ yɛn gɔɔydɛ gɔaaɛ, gɔaaɛ kuc. Kä mi tëëkɛ riɛk mi ci jɔɔc kä yɛ. Thilɛ gaat ti la jaa nhɔk ɣöö dee la̱t ɛ yɛ la̱t ɛ kɛl mi ci tuɔɔk mëëdan ëë ca wec. Cɛ läŋ gui̱i̱c da̱ŋ bärɔw mëë ca kɛ waŋ. Kiɛ ca kɛ nak piny parä jɛ. Puɔ̱ny nɛn cä ruac kɛ gaat kɔn cä ɣöö banɛ nɛy ti banɛ kɛ dol yio̱w ba wä luɔk gaat tɔ̱ rɛɛn kɛ tɔ̱. Thilɛ ram mi ci riet ri. Ɣän cä lɛl i̱ riet bä ɣöö kɔn banɛ yio̱w banɛ yuɔp piny ba wä kɔk many tam ni kä dam dol ba kä no̱ŋ ŋuɛ̈ni ti tɛ̈r kɛ ko̱r. A dual kɛ na. Cä wä mi bä dol ɣöö ba bɛl tɔ̱ ba kɛ wä naŋ banɛ kɛ jɛ kä dɔ̱thual diɛw kä Khartoum. Ɣöö dɔ̱thual diɛw cɛ ba bur cɛ kɔk mi cɔal i̱ Lat Jɔr Tiŋ. Lat Jɔr Bo̱o̱r bi jɛ rɛy kiɛɛr. Kä Malakal duŋ mi tëëkɛ mal kiɛ bi te mal bia dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ nath nɛn kɛ naath. Kɔn diaal tin lat kɛ wäkɛ ni kiɛ wäkɛ naath kɛ nyin naath. A lot ɣän mi lar jɛ yɛn ŋuän bä yɛ moc kɛ buɔ̱m kiɛ buɔ̱m kä ɣöö yɛn bia cɔwkun wä da̱a̱k. Kä buɔ̱m kä ɣöö yɛn nɛnɛ bia luth bia päl. A buɔ̱m kä ɣöö riɛkdun mi cu yɛn a puc kɛ kui̱ gan cɛ kɛ min kual a ŋa̱c kɛ ɣöö yɛn cakɔ yɛ pa̱r wee cakɔ lɛ lat ni dhɔr wuni. A wec wuni cɛ gɔaa cɛ nɛy di kur da̱ŋ jɔk kiɛ kur kɔr kɛ cä lar yɛ ci bä ni yuath ɛ. Kä ɛn tämɛ guic ram ɛn ni waŋdɛ ciɛ dɛl. Thilɛ mi nɛn car kä kɛm mi te jiɛn thi̱n ɛŋo. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ raan kɔn kony kɛn nyiman kiɛ kɛ däman ɛ cikɛ duɔth mi. I̱ kiɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ mɔn kɔn cam kɛ ram kɛl ci duɔth ɔ kä ram ɔ kuël ɛ niɛn ti kä ni̱n da̱ŋ bärɔw rɛy cukɛ niɛn kɛ buɔth kɛ jɛ. Täämɛ cɛ ŋu kulɛ lɔc jɛ. Tɔ̱tɔ̱ thilɛ nɛy ti cär thi̱n. Luaak Kuɔth ɛmɛ mɛ cɔal i̱ naath rui̱nɛ. Bɛ lät kɛɛl kɛ yɛ. Kä cakɔ lɛ moc ciöt cakɔ cɔl ɣöö ɛ Southern Sudan Christian Mission Church of Nazarene, ɛ jɛn Nazarene. Bɛ lät kɛ yɛ mi cä wëë lät kɛ yɛ kɔn run da̱a̱n dhieec. Bakɛ jɛ lim kä bakɛ lim bi liŋ liŋ kɛ matdun. Yɛn mään kɛ rɛ̈n naath ɛ. Yɛn rɛ̈n mään naath ɛ ti thɛ naath. Ti luakä kɛ. Bi luaak Kuɔth ɛmɛ ba guurun, bi luaak Kuɔth ɛmɛ ba mandun, kä bi luaak Kuɔth ɛmɛ ba cɔwdun, kä bi luaak Kuɔth ɛmɛ bɛ yikɛ luɔk kɛ yɛ kɛɛl. Kuɔth naath ɛ luaak Kuɔth wecdan. Latdä jɛ kɛ kɛn ti ciet ti ri̱i̱t ku yɛn lat mëëdan ɛ Baibol jɛ kä jɔk. Ɣän ka̱n mɛrɛ pastor ti ɣän ɛ kuay kɛ ruɔ̱n kɛl. Ni kɛ 72 an ŋuɛt ɛn dhɔl mi tɔt. Ka̱n mɛ loc thi̱n latdä nɛmɛ ko̱ ŋa̱c jɛ riɛkdan thɛɛr ram bi jɛ nɛn bi jɛ nɛn Kuɔth. Kä rɔadɛ ni ɛ pua̱ny kɔn kɔn gaat Nathɛr kui̱c kɔn ɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛk ci kɔn ɛ nɛn. Ɣän kɔn wi̱cdɛ lɛ loc ɛ ko̱ bä nyinkun kɔn ɛ go̱o̱r yɛn kɛ tɔ bia lat tɔ. Ciɛ ɣöö bäkɛ jak gaat Nathɛr diaal kɛ ɣöö gaat Nathɛr ca dhɔt ɛ kɛn. Kɛ ɣöö te wi̱cdɛ wi̱c yɛ wa lat ɛ wec yɛ wa jɔt ɛn ɛ naath kä thap ɛn ɛ naath. Kulɛ waat bɛ thirek. Ɣän ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in dee lat kä ɣän cä lat ni gaatkun diɔ̱ɔ̱k. Ciek yɛn män diaal i̱ bi ka̱thi̱t ɛmɛ liŋ ti ri̱wdun diaal yɛn män i̱ ti ruac ti kiɛ bi ruac ti kä ciɛ kiɛ tɔ ci ruac ti. Gaatkun thilɛ kɛ yio̱w ti ca yɔr piny kä Nathɛr community in te nɛy thi̱n raar. Ɛ wänɛ kä Europe ɛ wänɛ kä London. Kä run wä wä gɔw kä yio̱w ti ciëmɛ cikɛ gɔw ba kɛ yi̱k lat cikɛ gɔw. Ɛ Nathɛr puɔ̱nydɛ cäŋdan wa wä lat. Dɔ̱ŋ ram kɛl dun a jɛn bi gɔ̱rä. Kä cɛ män Nathɛr gaat Nathɛr i̱ kual naak kä jɛ kɔwni. Kä naak kä Malual Ga̱a̱k ɣöö kä naak kä Nathɛr puɔ̱nydɛ. A kööbä ni Makali. Kä Jubä kä Bentiu ɛn i̱ gua̱a̱th ti ciɔɔdan. Jɛ duɔth. Täämɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ man kä ɣöö kɔn banɛ car kɛɛl kä banɛ lät kɔn lat kɛɛl. Ɛ wä wä nhiam. Täämɛ bä yɛ lat story ni diaal. Duɔ̱ɔ̱k rɛy dhuaar. Run tëë kɔn ni ci. Banɛ wä nhiam. Wä ni pit. Kui̱ mɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛn jal thi̱n dɔa tëëkɛ story ti gɔw ti bi ben thi̱n kä duundɛ ni yɔ jɔw ti tëë tha̱a̱ŋ gat duundɛ tha̱a̱ŋ ruacdɛ kuëë. Ti jɔw tɔt kɛ cɛ dɔŋ ɛn kathɛt cɛ jal. Cɛ wä malɛ nyɔk kui̱ mɛ. Jany piny. Mal kɛ kui̱ nyiɛ duany. Kä Kuɔth kɛ kui̱ nyiɛ duany. Kä buɔ̱m kɛ kui̱ nyiɛ duany. Nhiam bä kɔn moc kɛ tuaari, bä nɛmɛ bä kul luɔc thi̱n kɛ jɛ kɛl kathidɛ jɛ kathidɛ. Ɛ ku ŋɔak diaal ti lɛ jiɛc. Kɛ män ciɛ läŋ ti bi tuaari. Ɛn jɛ lɔ ba wä jɛ lat ɛ lat duŋ history. Coming. Kasir, kasir di mɛ ja, kasir di ja. Ja ka ja ka. Right. Okay, banɛ loc rɛy ruac. In dan can wä kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ banɛ dit banɛ liŋ bɛ kɔn mi la cɔl moral. Can banɛ lɛ ker. Walɛ tiɛn di di ni lɛ bä ruacɛ. Kɛ kui̱c mɛ bä ruac kɛ cɛŋ. Ciaŋ dan ɛ pith kɛ Nathɛr. Ta̱a̱ niŋ ji̱ Nathɛr rɔ. Kä bä ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin ci gɔɔy la̱t. Nɛmɛ yɔ ŋa̱c jɛ yɔ yɛn nɛ ti liŋ to ciɛ mi lat kɛ ɛn wal kɛ dɔ̱ŋ kɛ yɛ confuse lat jɛ ni kɛ 2002 kɛ 2001. Gua̱a̱ bär, nhɔakä kɛ kɛ history kɔn tëë ci wän wal kɛ tha̱a̱ŋdiɛn ŋot jäl kɔn jɔkdiɛn kä lät kɛ lät kɔn kɛ. Kɛ kui̱c mɔ history ca ŋuth. Mëë ca lat run tëë kɔn. Ɛ jɛn ba kulɛ bä lat la history, ɛ jɛn lath jɛn ɛ jɛ ci ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ liŋ la ɣöö duŋ. Ciɛ ni lat kɛn duŋ wal kä kɛ tëë wal kä kɛn diaal kä kɛn di cä ta̱a̱ dee kɛn ti thiak ri. Ɛ jɛn, very clear to you now. Rɛy wec kä Nathɛr. Kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun yɛn magan kɛ yɛn ŋi̱eec. Rɛy wec la cɔal rɛy wec kä Naath ti ca dieth män. Muɔɔr mi ken ji̱ ŋi̱eec mi ji̱ gat dɔ̱r. Mäni ji̱n bi lath ya dɔ̱r. Kɔn wuni la gat waŋ ŋi̱eec ji̱. Ɛ ca gat mi ci run kɛ cop kä run da̱ŋ wäl bädäk kiɛ run da̱ŋ wäl dhieec gua̱a̱th la gar kɛ gat. Ɛ jɛn bi gat kulɛ wä tëëdä duɔ̱ɔ̱p bi kulɛ nyuɔ̱th ciaŋ guudä. Kɛ ɣöö ca gua̱a̱th kɛ kui̱ ɣöö jɛn ɛ nyamaarä dee bi go̱r. Kä gua̱a̱th kɛ ɣöö jɛn cɛ bi a dar mi bi ciëë mi bi ji̱ dhɔaariɛn dak kiɛ watkɛ. Kä jɛn cɛ bi a raan mi bi a cuɔth cuɔth kä cɛ bi a gat mi bi a buɔ̱ny. Kä bɛ yi̱k raan mi ŋäc ciɛŋ maarä tin kɔn i̱ tekɛ naath kɛ ɣöö ruun mi wä gua̱a̱th wä cop kɛ kui̱du bi gat däm bɛ gua̱a̱th cop ni ku bɛ kɛ guäl gat däm dhɔk. Kɛ ŋi̱i̱c peny kɛ ŋäc ŋɔaani kɛ ta̱a̱ la ŋi̱eec kɛ naath kɛ kui̱ ruac. Lot ɣöö jɛn kua la lar kɛ jɛ wä nɛ i̱ thok maar thok mɛ cɛ thok lar i̱ thok maar. Kɛ ɣöö duk kɛn maar ŋi̱i̱c dɛŋ ŋa̱c kä maar mi miŋ mɛ dan. Dɔ̱ tëë thok lɛ ben ŋa̱c ɛ cä lɛ. Kɛ ɣöö thil ram derɛ ŋi̱eec piny mi thilɛ naath ti tekɛ jɛ kɛɛl. Lot ɣöö wec ɛ wecdun yɛn män. Wecdun yɛn män. Ciɛ wec ram mi dɔ̱diɛn. Ti ti go̱o̱rɛ bakɛ lat. Kä mi lot rɔɔdɛ. I̱ yɛn bi luäŋ ni kɛn diaal kɛ ɣöö bia kɛ car bɛ yi̱k tekɛ kɛl mi la kɔrɛ da cop lɛɛr i̱ tɛɛk ɣöö ti wen. Kä kɛ ɣöö ciɛ nyɔk kɛ li̱eŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt ya thi̱n biɛ lat gatdu ɛn ɣöö ŋak ɛn mɛ dan ni thi̱n ɛmɛ kɔn lɛl dee wɛ amäni ji̱n bä. Derɛ gɔaa kɛ ɣöö bi mi ciɛ nɔmɔ biɛ lɛl ni kɛ ɣöö kɛk di̱t ni jɛn. Gua̱a̱th ni diaal ti yɛn. Kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n in dee wä thi̱n kɛ gaat tin kɔn in ci gɔy la̱t rɛy wec kä Nathɛr. Thok rɔɔdɛ ni kä la̱t jɔɔr ti ji̱n kual cɔl i̱ gua̱ndɔɔŋ ëë ku la la̱t jɔɔr ëë ku kɔl i̱ lo̱r raar. Ku la̱t jɔɔr jɛn cɛ gɔɔy cɛ la̱t kä gɔɔy ci la̱t jɔɔr la̱t lɛl kä kɔn gaat ti kɔrɔ. Nɛy tëë Kuoth tëë kulɛ tekɛ ŋaŋ nɔm kɛ jɛ. Kiɛ nɛy tëë kuëë ɣɔk la wɛɛc ba kulɛ ben ka̱n ba kä wä lat kɛ ciöt gaan kiɛ ci ma ciötdɛ mëë kulɛ kɛc kɛ jɛ. Kɛn mi bi dee ca lar gua̱n dɔɔk. Ɛ jɛn i̱ dan ɛ kulɛ jiɛn ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ jek ɣöö la nyɔɔr wi̱c duɔ̱ɔ̱r ɛ ben ɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë dan ɛ cɛ ciaŋ ɔ mëë cɛ jek cɛ cuk kɛny raar. Täämɛ gɔɔy Lat Jɔɔr cɛ wä kä kɔn Nuɔɔri diaal. Duŋ kɛ Lat Jɔɔr mi ciɛ nɔmɔ lat dee kɔn diaal ŋot kä Bentiu dee kɔn col in cu diaal. Lat Jɔɔr cɛ Pangak lɛp. Lat Jɔɔr cɛ Akobo cɛ lɛp. Lat Jɔɔr cɛ Nathɛr cɛ lɛp. Lat Jɔɔr cɛ Gambɛlɛ lɛp. Kä Lat Jɔɔr cɛ Jɔkɔw lɛp. Kä Lat Jɔɔr cɛ US cɛ lɛni lɛp. Ɣöö duŋ mi thilɛ kɔn naath ci ben mëëdan ca no̱o̱ŋ ɛ Lat Jɔɔr ro̱l bunyni kui̱ Nathɛr. Thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn ɛ jɛ buny. Thilɛ gua̱a̱th dee Ŋundɛŋ ɛ biit kɔn ɛ bɛ kɔn lam ɛ lo̱n ɛn ɛ yɛn ya juɔl bä kɛ nyaŋ bia lɔ guɔ̱ɔ̱r. Kä kɔn duŋ ken kɔn cop ro̱l bunyni ci kɔn kiny ɛ dee jɛ. A bɛ tekɛ gaat wä coth ɛ duɔ̱ɔ̱p kiny. Kä duŋ ken kɔn bɛ ro̱l bunyni thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn ɛ jɛ ni USA bɛ te mi la cual resettlement mi bä naak kɛ jɛ. A ba gua̱a̱th tëëkä kɛ kui̱ kuan ba lɛ ben jɛ. Aŋa mi lɛ tɔ̱tɔ̱? Ɛn ɛ tiak Lat Jɔɔr jɔɔk. Kä kɛ ɣöö kɔn Nuɔɔri ci kɔn min tuɔɔk duɔɔr ŋäc. Ɛ ci lap riɛk kä kɔn. Gɔaa ɣöö kɔn banɛ tuk duɔɔr ŋäc kɛ ɣöö kɛn dup ti kɛn rɛw diɔ̱ɔ̱k ŋuan kɛn diaal ŋa wäkɛ puɔ̱ny Lat Jɔɔr ɛn banɛ Lat Jɔɔr. Dee ni jɛ ka̱m puɔ̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn te wecdan cɛ lɛ kä duɔɔr kä Jinub kɛɛliw. Ɛ ci lɛ a Nuɔɔri bä kɔrɔ. Duŋ kɛn Lat Jɔɔr Nathɛr bɛ lɛ mëëdan. Thilɛ athkadɛ mi dee go̱o̱r kä thilɛ nyany tuut mi dee go̱o̱r. Mi cɛ lɛ tuɔɔk kä dee go̱o̱r kä dee wä go̱o̱r kä Kenya kɛnɛ Uganda. Kɛ Chad dɔ̱ŋ Chad dee go̱o̱r wä kui̱. Ram mi ci Kuoth kɔn mat kɛ jɛ ɛ jɛn bä. Lät kɔn kä jiɛ walɛ ŋotdɛ ɛ jɛn la cua jakdan. Lät kɔn kä jiɛ ŋotdɛ ɛ jɛn la gua̱ndan. Banɛ gɔɔydan jɛ ni wi̱i̱ pa̱a̱m cɛ mëë ca gɔ̱r. Ɛn ɣöö yɛn pa̱nykun ni bia mal nööŋ wi̱i̱ pa̱a̱m bia kulɛ luɔc jɔk kɛ rɛy yiëë. Yɛ kɛ Yecu bat ri̱i̱dan bɛ jiɛɛn kä Thobat kuël wä kä naal naŋ kɛ mal kä Jerusalem. Kɛ naath tin kɔn in bä ruac jɔɔdiɛn a jɛ lat buɔ̱m Lat Jɔɔr in bä lat yɛ ɛn. Ɛn ɣöö Lat Jɔɔr cuanɛ jɛ guic kɛ kɔn runi tia beni. Kä gaat kɔn tia dɔ̱ŋ ti kɔn pa̱nykiɛn. Dɔ̱ŋ dee la tuɔɔk bä Lat Jɔɔr dee la wä pal bä la kuɔth. Kui̱c kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ kua̱r ŋuan. Ti bä muɔ̱ɔ̱n kua̱r ŋuan. Kuäär kɛl ni nhiamdiɛn ɛ kuäär Kuɔth, kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri la kɔn la nhɔk kuäär Kuɔth. Kuäär malä ɛ thil. Kä kuäär jiɛcdɛ ɛ thil. Kä kuäär jaali ɛ la kuäär kuan. Kui̱ nath. Kui̱ kuäär da̱ŋ ŋuan. Kuäär ko̱r, kuäär kuɔr, kuäär jaali. Täämɛ kui̱ ruacdɛ. Jɔwdɛ wä piny. Kɔn nɛy ti jek i̱ ruac kɛ ti. Yɛn män ɛ tɔ̱ nyuur ɛ tɔ̱ rɛy duël kɛl nyuur yɛn ti tɔ̱ wan. Ti yɛn bia liŋ kɛl kɛl ni gua̱th ni kun ni kun. Ca wec ɛmɛ cia jɛ la̱t, ca wec ɛmɛ jɛ na yɛn ni ɛ duany. Yɛn duany puɔ̱nydɛ. Kɛ gɔɔy ti tɛl la̱t cɛ kɛ kuɔth in da̱a̱n ca kuɔth ɛ gua̱n. Ka thil in nhiam in cä la̱r. Lo̱c min ci guur kam mi gua̱a̱rɛ jɛ bɛ dol la jɛl kɛ kɛɛl. Ɛmɛ ni paydan. Diɛw jɛ dɔ̱ŋ jɛn kɛ cuc kɛ nɛy diaal kɛ kɔn. Wa ti kɔn ci bi gɔaa lat ti ta̱a̱ rɛydiɛn puɔ̱nydan bol bol rɛy bol. Bäkɛ lat yɛn tɛɛdi. Kä ko̱o̱c ca lar nɛnɛ wut kɛl ti tuar kɛn nɛnɛ mut ti yɛ kɛn kɛɛdä diɛw jɛ cärɔ dee bar. Kulaŋ gat gua̱a̱rɛ ti cu raa lar gra. Duŋ ciɛ wä nɛnɛ ci raar ku la lar gra dee lar bɔ ciɛ gram kɛl ti ci riet kä ciɛ kɛl ti ci riet kä dimɛn. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n duɔl in kɔn ci lɛ lɛy dhɔaran lɔ do̱. Ji̱n ɛ lat jɔɔk. Kä ruac Kuɔth kɛ wa̱a̱ di dee pa diet. Ɛ riet gua̱ni. Kɛ mi da̱a̱n cɛ ŋa̱c cɛ dee kulɛ lar ɛ duut ɣöö dee lar ɛ ɣöö la jɔɔr bä. Leny ɛ ɣä lɔŋ kɛ leny mi di̱i̱t kä leny ni diaal ca bä kuɛn kɛ ɣöö jɛn. Kuɛ la jɛ la kɛɛw jɛ ram ɛ lɛp wan man mandan in ku la wec in canɛ ben piny. Gat mi kɛɛw mi ba kam ni ɣöö cɛ gɔy cɛ ram. Bä ruac kɛ nɛy ti kɔn rɛy wec kä naath rɛy gan kɔn. Min dee nyier kɔn thilɛ kɔn mi canɛ cuɔt piny. Ram mi nhiamdiɛn, te kɔn kɛ wut mi la cɔal i̱ Gaŋ Wän Waŋ. Puɔ̱nydɛ Gaŋ Wän Waŋ cɛ la̱t mi gɔaa ni jɛn cɛ jɛ la̱t. Kä rɛy nɛɛni ti̱ti̱ ti bä kuɛn ti. Lot ni ɣöö ciek kɛl kärɔadɛ. Rɛy nɛɛni bä kuɛn ti ciek kɛl kärɔadɛ mi ci gɔɔy la̱t. Kä lätdɛ jɛ kɛ kɔr ŋa, lätdɛ jɛ kɛ kɔr gatdä däman. Ciek in ci gɔɔy la̱t ɛ Nyɛkueny Waŋ. Mi kualɛ go̱r ɣöö yɛn pua̱nykun bä bia rɔ lɛni pa̱a̱r kɛ Nyɛkueny Waŋ. Ɛ jɛn ɔ. Bo̱th Ko̱r Tuɔ̱ɔ̱ŋ, cɛ mi gɔaa cɛ jɛ la̱t. Wuɔr Kam Bo̱th, cɛ mi gɔaa cɛ jɛ la̱t. Duɔ̱ɔ̱p Gar Gaŋ, cɛ mi gɔaa cɛ jɛ la̱t. Ku Deet Buɔth, cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Yoy Biniɛɛ, cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Diw Ga̱a̱c Kuɛɛ, cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ci Dak Liɛth Nyɔak, cɛ mi gɔaa cɛ jɛ la̱t. Cuɔl Juaac, cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Dee Wɛŋ Koor, cɛ mi gɔaa la̱t. Lam Ŋuth, cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Cuɔl Jɔw Wi̱i̱, cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Mi wanɛ wä ben piny, kɔɔr Yi̱ Jiɛw, I mean, kɔɔr wut mi la cɔal i̱ Bi Dak Liɛth, kɛ thuɔk Rucä kä Kuur kɛnɛ Diw. Ci Bi Dak Gua̱a̱th ɔ cɛ ben ka̱n. Kɛ kɔrɛ, ci wut mi la cɔal i̱ Yi̱ Jiɛw cɛ mi gɔaa la̱t. Ci wut mi cɔal i̱ Cuɔl Cagɔɔr cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ci wut mi cɔal i̱ DK mi Adieu cɛ mi gɔaa cɛ la̱t, la Daniel Kɔdwa. Ci gatdan kɛl ni Nyaŋ Run Dial Col cɛ mi gɔaa la̱t. Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ cɛ mi gɔaa la̱t. Yi̱ Jiɛt cɛ mi gɔaa la̱t. Duɔl Col cɛ mi gɔaa cɛ jɛ la̱t. Kɛ puɔ̱nydɛ ɣän Bol Bol Rɛy Bol cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Kɛ dɔ̱ŋ kuël ŋa̱c yɛn kä biɛ kul ŋa̱c yɛn. Ba kulɛ wä gak ni kä biɛ lɛ wä liŋ tɔ̱. Ɛn jɛ nɔ, bä ruac kɛ kui̱ Gaŋ Wan. Gaŋ Wan Waŋ mëëdan. Tëëkɛ lɛ̈ŋ ti ŋuan ti la liɛŋä ti la la̱t kɛ ciɛ maari. Mi nhiamdiɛn kɛ ley. Kɛ jɛ ley. Ley mi pɔl pɔl. Kä go̱o̱rɛ jɛ jɛn ley mɔ cä naath bi cam rɛy ro̱o̱l mɔ. Ɔ kɛn kɛ picture nɛn wɛ tha̱a̱ŋ kɛn cikɛ thuɔ̱k bä tha̱a̱ŋ gua̱n ni. Wɛ picture ni banɛ kɛ liŋ ɛn. Cɛ wä jɛ ley mɔ dɔp gua̱a̱r mi la kɛn cikɛ bia thuɔ̱k kɛ niam. Wä ley mɔ lo̱k ni ŋuan. Cɛ ŋɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuany mi di̱i̱t, cɛ ŋɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuany mi di̱i̱t. Mäni mëë ci Gaŋ cɛ jɛ leny. Mëë ci Gaŋ yiëër, cɛ wä pɛn ni kui̱ yiëër ni wi̱i̱ kɔmä, wi̱i̱ kɔmä kɛn wi̱i̱ kɔmä. Min ɛ leny rɔɔdɛ ci leny kɛn yiëër kɛ wä jɛn ci cuuc cɛ ŋɛ̈ɛ̈r. Gua̱a̱th mɔ ci Gaŋ cɛ rɔ cɛ leny mɔ cɛ bɛ lɛk. Ci riɛk ëëdan ɛ dee wec nɛ ɛ thuk. Lot ɔ jɛn ɛ ku la mac kɛ jɛn ɛnɛ ɛ ja̱ŋ raan, ja̱ŋ dakɔn ɛ wi̱i̱ waydɛ. I̱ cua no̱o̱r mi cɛ kaar ruac kɛ dhɔtdɛ. Kui̱c mɔ a lat kɛl rɛwdɛ mëë dee ci Gaŋ mëë cɛ rɔɔdɛ jɛ kɛ jɛn man ɛ nyɛ jäŋä dɔɔ ci gua̱n ɛ ŋäth ɛ gɔaa, ci wän waŋ ɛ ŋäth ɛ gɔaa, ci ŋut tuɔɔk. Ci Gaŋ gat kɛl mi pɔl pɔl mi wäth mi gua̱n ko̱o̱r mi gua̱n caam mi ca naath joc. Bɛ na leny kä bɛ na wä luɔr. Mëë cɛ jiɛɛn ca ram mi la ɣɔk dee ciani cɛ lat jɔɔr. Ca jɛ riet ciaŋ cɛ ŋäthä gaat gua̱n diaal. Mi ca ɣɔk pɛc ko̱o̱r la lar kɛ ɣɔk ti pɛc kɛ ŋa̱, pɛc kɛ ŋa̱ ti wän ca jɔɔc. I mean ti Gaŋ ca jɔɔc. Kɛ kɔr guɔ̱m ni tɔt mëë ci Kuoth ɛ jek ɣöö bɛ jɔɔc. Ci naath jiɛn ci naath wä ko̱o̱r, ci naath wä pɛc kɛ ɣɔk. Ko̱o̱r ɛmɔ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ca naath ca kɛ joc. Ca ɣɔk bany piny Gaŋ puɔ̱n naŋ cɛ kɛ naŋ raar. Tëëkɛ lun bä kɛ rɛy dɔaar. Kä kɔn ni̱n kɛ da̱a̱m bä kɛl ca lar gaŋ ca nɛ. Bi kulɛ tɛ ka̱a̱ŋ mi dee na liŋ wä nɛnɛ ŋak i̱ ci rɔɔdu pɛth ciɛ kɛ man gaŋ. Ɣöö man gaŋ ɣöö ca lar ca gaŋ nɛ kuɛ rɔɔdu cu nɛ ɣöö jɛn gat kɛl kärɔaadɛ mi cɛ dee thilɛ nyal kä thilɛ dhol mi kɛ buurɛ. Jɛ guic ni wä tëk kɛ bɛ lɔ jɛ kuɛ rɔɔdu cu nɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci gaŋ cɛ ben kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ bi nööŋ dee wec. Mëë ci gua̱n ɛ nɛn ci gua̱n ɛ lar ɛ ŋa̱a̱n ca wee ɛ gaŋ i̱ jɛn ɛ gaŋ i̱ kä ta̱a̱ dee gaŋ ci gaŋ ci cop. Mëë ci gaŋ cop ci gua̱n ɛ jiök gaŋ ci ben cɛ gɔaa. Ken i̱ li̱w cɛ wee ka̱n li̱w. Kä ma ɣɔ̱k ti kuk ɛ lööŋ ti cɛ la ɣɔ̱k ti a la pɛc kɛ la ca lar. Ɛ jɛn ci gua̱n ɛ jiök ma ci wec kɛ wä te dee ti nyɔk wä. Ɛn ci gaŋ lat ɛmɔ cɛ lat. Jɛn gua̱a̱th ɛ ku gaŋ lɛ cop rɛy ruec thi̱n ba kulɛ ka̱m ciaŋ. Min cɛ lɛ tuɔɔk ɛn ɣöö duɔɔk tekɛ buɔ̱m rɛy ro̱o̱l. Kä ci la cɔal i̱ ciɛ bi cop ɛn ci dual dol mëë ca ci dual dol ca kɛ puɔ̱t yɔl kɛ kɔn gua̱n ni gua̱a̱th. Wut kɛl mi la cɔal i̱ Kuɔk cɛ cɔa cɛ tekɛ juey mi gua̱n ɛn diɛn kɛn diaal. Ɣöö man a ŋäcɛ jɛ wä nɛnɛ cäŋ li̱w cäŋ näk naarɔ. Thilɛ riɛk puɔ̱nydɛ nɛn Kuɔk cɛ cɔa ca gat i̱ ca guäc kä bä gaŋ rɛy ko̱r tëë la tiarkɛ. Mëë cɛ liŋ i̱ gat cɛ cɔa jɛn i̱ bi wee tëëkɛ juey mi di̱i̱t mi näkɛ. Jɛn cɛ jiɛɛn kɛ yaŋ mi lär kɛ li̱th ŋööni kɛ cak ca thikɛ li̱th. Cɛ jiɛɛn cɛ wä dhɔr gua̱n di̱t. Cɛ wä gul kɛ wädä kä jɛn bi̱i̱ mu jɛ biɛn. Cɛ cuɔp dhɔr gua̱n di̱t cɛ rɛc ɛ tɔ yiath piny. Ci gua̱n di̱t yɔal i̱ nhial ni dueelɛ ɣöö ji̱ ŋa̱a̱nɔ. Cɛ wä ɣän jal ji̱n jal mi dee ben cäŋ cɛ wä ɣän dee ben cäŋ. Cɛ wä ɣɔɔ cɛ lep kät. Cɛ wä kä bia dueel cikɛ ben dueel kɛ nɛy tëë jal cɛ jiök i̱ ji̱n ŋa̱c cɛ la rɛn. I̱ ji̱n gaŋ wan gaŋ wan waŋ. Kä ma ŋu mɛ ci ben ɛ wan mɛ cɛ wä gua̱di̱n kä liŋ wa ji̱n ci juey mi di̱i̱t mi näk i̱. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ ji̱n ci dee li̱w ɛ ka̱n inɛn wan den ci dee li̱w ɛ ka̱n inɛn. Cɛ wä thuɔ̱k jɛn inööŋ cɛ wä cɛ thia̱a̱ŋ. Cu Kuɔk cɛ cua cuɛ mac kɛ mac ti mi la mac kɛ jɛ. Cɛ ciek ti mi tɔt cɛ cɔl cɛ jiök inaŋ ni kuak ɛ tɔt ca nööŋ tɔt dhol inaŋ kɛ duel ca kɛ naŋ duel cɛ niɛɛn min ci ɣɔw baak cɛ gaat wec cɛ diaal cɔl. Cɛ kɛ jiök gaat mään ni jɛn gaŋ la yɛn a go̱o̱r ɛn kuandä. Ci na biɛt kɛ wä gaŋ go̱o̱r yɛ go̱o̱r yuk in turu. Cɛ wä kä mi cial näk kɛ lo̱k kutɛ yɛn naŋ jɛ wiaa kuaakɛ kɛ wä go̱o̱r kuaak wiaa nak jɛ. Ca gaŋ naŋ kuaak ma mi na luny dɔk thil ram mi ciɛ nak. Min cɛ tuɔl bi ben ba bi ben gun gat dämaarä kɛ kui̱rɛ kɛ dee kuɔc kä dee li̱w ken yɛ nɛn cɛ wä. Cɛ jiök gɔaa. Gaat mäni ti cikɛ nyi̱i̱th kɛ gua̱a̱c ci bär ma Kuoth ɛmɛ Kuoth an kɛ. Cɛ Kuoth ëë la däk ɛ naath ëë la cɔl ilɛny cɛ puɔk kä kɛɛliw cɛ lath rɛy wä cɛ jɛ ka̱m gaŋ cɛ jiök ji̱n bi lɛ wä gueeth ga̱a̱k jɛ. Ɛn jɛ mi daan in ci gaŋ cɛ rɔɔdɛ ri̱t ni malä ca gat ëëdan ëë ca näk ca päl kɛ ɣöö ro̱l nuɔɔrä dieen kɛ. La ja lar kɛ mi ca raan näk ca kɔk wec kɛ ci dee ti ni ta wec mi bi nɛy da̱ŋ wäl näk kä ram kɛl mi ci duk. Ca gat mɔ kɛ wec mal tɛ walɔ kɛ kɔr gua̱th mi ciɛ ruɔ̱n wun da̱ŋ rɛw ci ko̱r jɛ lɛ ni tuɔɔk nyɔk. Kɛn ciɛ bi cok kɛ nɛy ti la juɔc kɛn ciɛŋä kɛn ci gua̱l dhol kɛɛl la ka juɔc kɛ ciɛ nyɔk. Kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ci ca buɔ̱m ca jɛ ka̱m gaŋ. Kɛ lɛny ca lɛny ëë la juɔc kɛ nɛy tɔ̱ ëë la juɔc kɛ ci gua̱l dhol kɛn ciɛ bi cok. Ca nyɔk mi loc ciɛ yɔl ca ciɛ yɔl ca kɛ joc. Mi kulɛ te dit yɛn a liŋ nɛnɛ. Gaat nath bä ji̱th kɛn lɛr bia jal a burbur. Bä nya̱a̱ kɛ ji̱th bä ba piny. Gaat nath ji̱th kɛn lɛr bia jal a burbur. Yo̱o̱ ji̱ yo̱o̱ ji̱ jiök lo̱k ni gɔm. Lo̱k ni gɔm ko̱o̱r. Ɛn jɛ nɔmɔ. Ci ji̱ gɔal bi cuk. Dhol ci gɔal a ci thɔr ci gɔal. Dhol kuɔn dee jɛn gua̱n bi cuk. Wa bi kual a cual kɛ ciem bi cuk kɛ ci gɔal dhol. Ɛ dääk la naath a dääk rɔ kɛn diaal kɛ ci gɔal dhol. Ko dhol jɛn dhol wal kɛc. Ala dhol kuɔn dee jɛn dhol kɛn a ni. Dhol ɛ dhol kɛn a. Kɛ jɛn yual kɛn a. Kɛ kɛn gaat cɛ kɔn dee kual rɔm nyɛ dik. Nya jua. Ɛnɔ. Gɔaa kulɛ bä cɔl i̱ dhol waŋ kɛc mi kuɛth ɛ kueth kä ciɛ la̱t kä ɣöö jɛn dhol ɛ wa waŋdɛ bɛcɛ. Kuɛ waŋ ɛ lal a kɛc wa kulɛ ben kuɛth ɛ gar gua̱n ɛ laŋ. Yɛ waŋ kɛc jɛn kulɛ tekɛ ciöt kual a cual kɛ nɛy diaal ɛmɔ ciɛ nyɔl tha̱a̱ŋ wän. Bakɛ lɛ cɔl i̱ yɛn ciɛ waŋ kɛc kä lotdɛ ciɛ yɔl ciɛ waŋ kɛc. Ciɛ waŋ kɛc kɛ ji̱ gɔal dhol ɛ lɛ ciɛ ji̱. Ala kɛn diaal kɛɛl kɛn ji̱ gɔal dhol cual kɛ ji̱ gɔal dhol gua̱ndiɛn ɛ dhol. Ɛnɔnɔ. Ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ cu ben ri ci dhol cɛ cu ben ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuan mi di̱i̱t cɛ yual cɛ nɛn ni tiam. Ɛ kɛl kä rɛw kä gaŋ wan. Mi cɛ lat. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä gaŋ. Mëë cɛ ji̱ kä bi rui̱c bɛ ka̱n ɛ thiäŋ. Ram mëëdan ilɛ ko̱rɛ wuɔ̱ɔ̱r kaaŋ kä kɔn ko̱ mëëdan kɔn ka jiök kuɔ̱ran ɛ kɛl. Rui̱cdan ɛ kɛl mi cɛ lar ni kui̱ yiëër mäni kui̱ yiëër ba liŋ. Wuɔ̱ɔ̱r kaaŋ bä cɛ lɛ ni thia̱k bä ko̱ ca wut mi di̱i̱t. Kä cɛ go̱r bɛ rui̱c bɛ thöl. Cɛ cɔr kä cɛ dɔŋ. La ja guic ɛ gbɔ̱ɔ̱r dee lɛn kam gaat. Lot do̱ ji̱ gaŋ wan cɛ ciaŋ cɛ bä pɛl mi gɔaa cɛ lɛn nyɔk mi lät jɛ. Ko̱ wuɔ̱ɔ̱r kɛ raar, raar ciɛ lo̱c. Gua̱a̱th ni thil. Gaŋ wan cɛ may ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy ji̱ cɔr kɛnɛ rieel, kɛ rɛy ji̱ ca̱r ŋuan. Yakä kap wun wän. Kɛ yaŋ mi te ciök dɔaadɛ raar. Kɛ jɛ nɔŋ nɔŋ jɛ ŋuɛ̈tdi min cɛ lɛni cop kɛ wä. Ca lɛni bi ji̱ ŋa̱c cɛ la rian gaŋ. Gaŋ wän waŋ jɛn gan jɛ gat dämaar kɛ luaak. Kä ŋu kɛ wee gua̱di̱n. Tëëkɛ ti tɔt diaal ci nööni ɣöö di kɛ lɛ ben woc ni gi̱i̱k. Min cɔw lɛn i̱ baar ca ciek cɔl. Kɛ rɛc a bä cɛ kɛ bä rial kä te rɛydiɛn kɛ rɛy ti ci tuak. Kɛ rɛydiɛn kɛ rɛy ti ca bul. Ci gua̱n di̱t cɛ mi̱th ci lɔcdɛ cɛ tɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ kuän wi̱cdɛ. Min daan la̱r ti thi̱n ɛ jɛn kuan la̱r yɛ kuäär kuan. Ca jɛ ji̱kɛ. Dee kuäär mal jek kä dee kuäär ko̱r jek kä dee kuäär wukɛ jek kä kuäär kuan ca jɛ ji̱kɛ mëë la̱r ti ɣa̱a̱ŋ. Min ci wä bak cɛ jiök ma mi ci latdɛ kä la kɛn duan diɛŋ ji̱ raan. Wec ɛmɛ bɛ duɔth tɛtdɛ du wec Gaa-jiök wä bɛ duɔth tɛtdɛ du cɛ mut ila läm kɛ jɛ cɛ jɛ ka̱m gaŋ cɛ jiök ji̱n mut ɛmɛ jɛ ŋuɔk tɛtdɛ du ni ɛ wal. Lot do̱ bi gua̱a̱th ɛ bi ɛ ka̱n cɛŋ wä gua̱a̱th ɛ cop ɛ kui̱dɛ malɛ ni wec. I̱ gaŋ cɛ rui̱c cɛ ka̱n. Ni amɔ wuɔr kaam kaam bo̱o̱th. Kä cɛ lɔ. Kɛ kui̱ ɣöö mana mi ci dap kɛ gaat ti dɔ̱ŋ cikɛ lat cikɛ lɛ luɔ̱ŋ kä thilɛ ram kɛ Kuoth. Ruic wec la wëë kui̱ wec kɛ ɣöö gat in ca cak kɛ Kuoth kiɛ gat in ci Kuoth ɛ lar ɣöö ba ruic la duɔɔkɛ. Gɔɔl nyak muɔɔk kui̱ gɔaal. Tin ku tiɛɛl kɛ la lo̱k kä kɔn. Ɛn ci ka diɔk kɛ ŋuandiɛn ci gaŋ wan mëë cɛ ku ben nhial. Ci nyam mi jɔal inyɛ kuny waŋ in ku la ram kɛl kä yɛn män kä yɛn nyiɛ duany in dee ku la lar ti rɛy mä ti rɛy gan diaal ti. Cɛ ben nhial kɛ riet tuun ɛnɛ thilɛ nyal mi ba taar. Rɛy cieŋ ni te kɔn thin ɛ nyiɛ diaal ba wä taar bar gan. Mɛ kulɛ tek ruth ɛ wä kɛ na kä kɔŋ jak. Mɛ kulɛ tek ko̱r ëë wa tɛɛr ɔ mëë wa pɛy ɣɔk jɛ. Mɛ kulɛ tek guɔl ëë kun a lɛ ben lɛ kɛ ɣɔk dua ba̱ny ni kɛ piny. Mɛ kulɛ tek män dee kulɛ män tëë ku wuni lɛ gaŋ mëë ci guɔl na ku piny ku män na kulɛ gaŋ kɛ diit. Män mëë ca kuay diaal luɔc kä na. Lot do̱ riet mɛ lar ŋa lar nyɔk piny waŋ. Jɛn i̱ kual wä lɛm wec mi la cɔal i̱ tëë thoc ni bɔk thoc gaŋ kiɛ bal cɔl i̱ bar nyɔk piny. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci gaŋ cɛ tɔ̱tɔ̱ la̱t tin ŋa̱cɛ mi tëëkɛ ti ɣɔ̱kiɛn ŋa̱ckɛ kä dɔ̱ŋ ka̱n kɛ ni ŋa̱c. Tɔ̱tɔ̱ lot do̱ gaŋ kä mi diɛn kuäär ko̱o̱r kä kuäär kuan. Kä mi ni jɛn min kuël ji̱ muc ɛ kui̱ kuan. Duŋ kɛn ɛ kuän la nhiam dee wi̱c ɛmɔ cɛ dee jɛ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca ji̱ kuany thi̱n cɛ ro̱l ɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi muɔɔr mi ɛ ciek mi muc mi ci ji̱ a moc kɛ gɔ̱a̱r. Lot ni ɣöö ji̱n la bia rui̱c mi cäŋ ji̱n buɔc la ji̱ a cuɔm kɛ ɣän buɔc puɔ̱nydɛ. Ɛ ɣöö thilɛ jɔk mi naath. Kɛ ɣöö ti dee mɛrɛ buɔc kɛ ɣöö ci dee wa buɔc rɛy nɛɛni kut kɔ. Kuäär dee li̱w ni jɛn kɛ ram mɔ kä nɛɛkɛ kɔn li̱w. Ɛn jɛ ɛn mi daan bi ruac kɛ gui̱i̱ gat kɛ ruëëc kɛ ta̱a̱kiɛn kɛ ciööt. Ciööt ni kɛ ta̱a̱kiɛn kɛ dieel kɛ ta̱a̱kiɛn kɛ gui̱i̱ kɛ gui̱i̱ ciööt. Kui̱c mɔ kɛ kui̱ ruëëc ɛ dan ɛ ruëëc ɛ dan kɛ ɛ ruëëc dan ruëëc. Bɛ mi kɛ kɔr gua̱n mi dɔɔr kɛ kua̱r kɔn na rɛw ti dɔɔr ti kɔn lɛ ti gɔy. Bɛ na bɛ ti kɔn pɛl ruac kɛ ti jɛn. Bɛ kɛn ni kuk la lath wi̱i̱ mi gɔr. Bɛ ben kum kɔn la cual ni bi bi ni ni dan. Cɛ kɔn bi kuny kua̱r kɔn na rɛw. Ku dee tuɔk kɛnɛ diw ka cuɛ kä kɔn ka jiök. Bɛ duɔ̱ɔ̱p bi tuk. Dee ti kuany kui̱ ka jaak kɛnɛ rɔ kɛn dɔ̱ŋ. Kɛn bɔk ni kɔn ɛn ŋuan kɔn ka jiök. Rɛy dhɔaran kɔn ka jiök. Mäni mi ciɛ walɛ mi te kɔn. Thilɛ raan mi ruac kɛ naath, ruac naath kɛ ku dee tuɔk, kɛnɛ diw ga̱a̱c wi̱c ku dee tuɔk wi̱c diw ga̱a̱c. Go̱o̱k kɛn kɛ kua̱r ti gɔw. Ti ci lɔc naath kɛɛl kɛ kɛ. Diɛw jɛ thilɛ ɣɔw naath jam mɛ jɛ kɛn. Kä thilɛ mɛ naath ti kɛn kɛ kɛn kɛ buɔ̱m. Kä kɛ gaŋ na gaŋ ni wi̱c ti kɛn wecdan ti kɛn gaŋ. Ɛmɔ mi ca kɔn kulɛ jakä bia kɛ ruɔ̱n mɔ kɛ tëë tiɛn kɛn gat i̱ kɛ wec tiɛn lɛn kɛn wec. Kɛn wec bɔ kɛn wec mɛn kɛ gat i̱ lɛn kulɛ bä. Ɛn ci ruac kɛ kua̱r gan ci la kua̱r bɔk. Tɔ̱ dee ruac kɛ kua̱r gan ci la kua̱r bɔk ni ciɛ kɛ kua̱r ti̱i̱t ci wecdan kulɛ gaŋ. Ti la kua̱r kɛ rɔ kɛn kua̱r ti luaal kɛ ruɔ̱n kɛ ɣöö la tëëkɛ ruɔ̱n. Mi dee ruëc kɛ kuäär, kuäär mɔ ji̱ ŋi̱t ti gɔw la ta̱a̱ jɛ tɛ kɛc. Mi ken rom kɛ rik mi dee lat ji̱ raan. Mi ken riɛk mi ken luɔ̱ŋ rɛy wecdun. Rɔ ruëc rɛy mal la rɛy riɛŋ. Kä thilɛ ɣɔw ko̱r mi ci tuɔɔk. Kɔn ca ciöt i̱ ca jɛ tɛ kɛc. Kɛ kɔr kan ni da̱ŋ rɛw ti la gua̱n dɔr ti la gua̱n kɔn ti ŋäc kɔn pa̱ny tiɛl. Ti na thok ka̱c raar kɛ ruɔ̱n 1993 kiɛ tuɔɔk kɛ 2002. Kɛ thol duel gɔ̱rä tëë ca kulɛ ŋi̱eec kɛ tëë kan kɔn kua̱r da̱ŋ rɛw. Gal yɛ rɔɔdɛ ben jek, rɔɔdɛ ben cuŋ wee jɛn wee duel gɔ̱rä kɛl ni London. Wee kɛ wee kan bɛ bɛ lar min kuec jɛn wee kɔn kul kɔn ni kan. Ci gal yɛ jɛ ben bɛ raar kɛ thol duel gɔ̱rä diaal kɛ ni raar. Bi jiɛw ni kɔn ca go̱o̱r nyaŋ diaal ni kɛ kɛn a kä kɛ gat kɔn ni wan ŋut yɛ ni. Cɔp kar lɛy ni wan cikɛ ben bɛ raar. Puɔ̱nydɛ yic jɛ gat liɛth Philip cɛ jiɛɛn. Cɛ wä cɛ gat diaal cɛ kɛ naŋ, cɛ kɛ naŋ kɛ cal. A lot bä dhɛkir kɛ Philip Pidak kɛ ɣöö Pidak cɛ mi dhuaac cɛ kɛ lɛ. Ram kɛl mi ci mi dhuaal la. Rol an wä bɛ mac mi cɔal automatic. Nööm Pidak. Ɛn ɣöö kɔn kɔn jɛ ŋa̱c jɛ kɔn ci kɛɛr kɛ jɛ laap ci gual cam. Tëëkɛ thuɔ̱k ɛ kɔn a luɔny kɛ kɔn kɔn. Kɔn jɛ la luɔny gat ciek bi dɔ̱ŋ bi jɛ gat ciek bi dɛɛr. Lar Pidak ɛ jɛn ɛ ker kɔn ni ɣöö yɛn cuarɛ ŋot ni kɔn cam. Ɛ jɛn Philip Pidak ɛ nɛ tekɛ nyanyɛ wanɛ wä rɛc mëëdan. Ɛ jɛn ɛ tuɔk ɛ jɛn Philip Pidak. Ɛ nɛ kulɛ tekɛ nyanyɛ tuëë ni kɛ ka̱c raar kä Akobo. Ɣöö canɛ lɛ wä jek ca kɔn cɛŋ ɛ jɛn. A jɛn mi tekɛ SPLA yɛ ɣöö kumɛ kɛɛl ni ŋa̱t ɛ kɛl. History la guur rɔɔd. Kɛ ɣöö ci Pidak Mayɔm mëëdan kɛnɛ gaat Nathir diaal kɛ ɣöö ca la̱t ca lo̱k ca laap kɔn ca ni tekɛ tɛr. Ɛn walɛ jɛn ŋot mac ti luk mɔ kä jɛn kulɛ ben kɛ naath ɛ kulɛ cal gaat kun cikɛ lɛ ben ni Europe. Kɛ ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la̱t lä kɔn a riɛk. Lot ɣöö Philip Pidak rɛy gaan diaal tin kɔn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk la̱t. Lenyɛ kɛ derɛ yik rɛw wut mi la cɔal i̱ Lat Juɔt Duec. Kɛ cɛ ciaŋ dɔŋ cɛ kɛ nyɔk mi kä mi jɛ raar. Ɛ canɛ rol lɛl nɛn kamdan bi lɛ kɛl kɛ rɔl kɛ jɛ. Ɛn banɛ liak mɔ kam gua̱ndan. Kɛ ɣöö cɛ kɔn kam raar rɛy ri kum kum. Ci kɔn diaal nin te ci kɔn diaal gɔaa. Ɛ wut ki dee dan kɛ 63 thilɛ nɛy ti wan ti dual. Kä tɛm cɛ degree dee kɛ pɔk. Cɛ college dee kɛ mi ti ku. Cäŋ nɛ la loc jɔk ti la dee loc jɔk, cɛ kɛ loc jɔk Anyanya 1 ɛ dan kɛ ɣöö ti duɔɔr kɛn kɔk ti. Kɛ la bɛ kɛn. Gaat ti kɔ̱kiɛn ti ben kɔriɛn tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ri̱c da̱a̱k kɛ ɣöö kɔn ti tha̱a̱ŋkiɛn ma li̱w. Kä tha̱a̱ŋkiɛn ɣöö ti cikɛ a kua̱r ko̱ri. Kä kɛn diaal bä kɛ pi̱th kɛ rɔɔd ŋa pi̱th kɛ rɔɔd kɛ da̱a̱k. Do̱r kɛɛliw bɛ pi̱th. Pi̱th rɔɔd kɛ da̱a̱k. Duk kɛn gat liɛth lar ɣöö kɔn kɛ rɔn i̱ ca na gööl. Jɛl ɛ gua̱a̱th mi dee ben jɛ wuɔ̱ɔ̱r ɛ gatdi. Kä duk kɛn lat jɔk lar ɣöö bi na kɛc raar kɛ da̱k gɛɛkä. Thilɛ gua̱a̱th mi dee jɛ ŋuɔ̱n kɛ mi dee jɔk nuɔ̱ɔ̱ri. Kä thilɛ gua̱a̱th mi dee kɔn ben jɛ wecdan mi cɔal wecdan kɔn ki̱i̱t mi gal nath. Bia ka̱a̱th kä bia kɛ guic. Kä kɛn ciɛŋ mal nɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn min kä nɛy tɔ̱ lar mi naan. Lar kɛ ku wec i̱ yal ram kɛl la tëëk wec ti ŋuan. Kä ram kɛl kä rɔaadɛ dɔ̱ŋ ben dee jɔɔc kɛ kɔr wec da̱ŋ wal. Rɛy tɛk walɛ mi walɛ käth mi walɛ jɔw nyɔk kɛ kuany kɔn. Banɛ kuar kɔn diaal. Tëë ci kɔn gaŋ kɛ jalaap banɛ kɛ lo̱k. Banɛ kuar kɔn diaal tëë ci kɔn gaŋ kɛ lɔw la gua̱t bi rɔ ti ŋot tëëk wal. Amäni gat ti tëë ci jiëëdiɛn jiɛ rɛy köör rɛy köör tɔ̱tɔ̱. Banɛ kɛ lɛni kam luk. Kɛ ɣöö ŋot kɛ gaŋ a yɛ ŋot kɛ gaŋ a gaat kɔn. Ama walɛ. Lot do̱r ti jiɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn la go̱o̱r bɛ ba ŋa̱c rɛy wec. Ɛnɔ. Mi wanɛ wä ben kä ri̱c mɛ mɛ kulɛ ilɛ ti thi̱n. Ŋot ɛ kɔn pär dak kɔn pär dak ti dak. Ŋot ɛ kɔn gaat ti dak. Kɛn ti lat kɛ kɛ lɛt kɛ. Ɣöö kɔn cakɔ bi lar kä Nathɛr ɣöö kɔn ci nɛy bi loc jɔk. Cɛr kɛ loc jɔk Nyanya 1 ni dan ni loc kɛ jɛ jɔk. A loc ni tuɔɔk kɛn ɛ köl rɛy rɛɛk. Dɔ̱k mi nhɔk Kuoth ɛ ci nɛy bi lɛ loc jɔk kɛ jɛ. Cakɔ car ɣöö ki dak puɔ̱ny ni mëë dan kɛn rɛm ni mëë tekɛ jɛ mëë ci kɛn jɛ kuey ni jɛn ki min dɔ̱ŋ bal jɛ. Ri̱c mɛ. Kɛ ɣöö mëë tekɛ dɔɔr la kɛn thilɛ raan mi ci jiɛɛn mi ci yio̱w jɛ kä wi̱c kɛ kui̱ kuath. Thilɛ raan mi ci jiɛɛn mi ci jiɛɛn jɛ kä wi̱c kɛ kui̱ kuath. Kä thilɛ raan mi ci jiɛɛn mi ci ley ti go̱o̱r naŋ wi̱i̱dan lɛ ba lar ɣöö riɛkdan kɛnɛ. Thilɛ kuän mi ca naŋ ɛ kɛn. Ɣöö run an mi dan ŋot ɛ duaar. A thilɛ lueek kun ti ca ka̱m kɔn. Ɛ jɛn ɛ kulɛ tek ko̱o̱r ti na tɛ̈r kɛ rɛy luaak kɛl ko̱o̱r ti na ri̱i̱l rɛy. Ɛ Nathɛr puɔ̱ny lɛ cie ŋuɛn cie ba bɛ la rɛy dɔaar. Tëë thi̱n wal. Community la thi̱n wal mɛ kä na raar. Ca pay kɛn cak tëë thi̱n. Bi lo̱o̱r ca kulɛ go̱o̱r ba mat gua̱a̱th kɛl bi na ruac kɛ kɔw kɛl. Kä ba lat kɛ ciöt Nathɛr. Puɔ̱ny nɛ duany kä ŋi̱et ɛn ruac kɔn ci wä cak ni jɛ i̱ pay ɛn cak. Duany ca diɛn wal. Duno kan lar wä ni nɛ tëëk män i̱ cɔal män dan kiɛ män jiö kiɛ gaat jiö kiɛ gaat duany ti bi cuɔ̱ŋ puɔ̱ny kɛl kä duany. Wä canɛ bi dee kɔn kɔn cuɔ̱ŋ puɔ̱ny kɛl kä duany kɛ lɛm dɔɔn. Yɛn män a man dɔɔn dan kä a man dɔɔn dun. Kɛ ɣöö kuël ɛ nyoth ti kɛ duany ciɛk ciɛk. Kä ki̱i̱r ɛ wut yɛ kɛ kɔk. Bakɔ mi la duŋ ki̱i̱r bakɔ mi la. Yɛn bia mi la duŋ duany in bi duany kam raar. Bia jɛ lɛn in la. Kɛ kɛn duk tin kɔɔt tin dee cuŋ dee kɛ ben kɛ kɛ. Wec la jaarɔ mi wɛt. Min dɔ̱ŋ min ɣöö min ci la tɛth wec ci wä rɔ mi ŋa̱c dɔ̱ŋ. Ca jɛ lar bä ɣöö wec gɔaa kɛ dɔaar gɔaa wec ci ram mi di̱i̱t. Ɣöö rɛy wec mi tëëk ram mi di̱i̱t te rɛy dɛ kɛ mal ni wec mɔ. Tëk kɛ mɔ te yɛn a tëëk yɛn wec rɛy duun a nɛy ti ciaŋ ni rɛy duun a nyɛth. Ti di̱t rɛy duun a dɔŋ. Ram kɛl dɔaar te rɛy duun ɔ. Ɛ jɛ ram mi naan lar thuɔ̱k kɛ duŋ ka jɛ jɛ ya lar. Wec jɛ duaar wec ram mi di̱i̱t ram mi di̱i̱t wec jɛ la lar. Jɛ lo̱k wec jɛ lar kɛn jɛ jɛ. Wec tɔn ca lo̱k jɛ jɛ luɔt kɛ lɔk kɛ wa̱a̱ ti lɔk kɛ kɛn jɛ jɛ. Kɛ ruac wec. Ɛ maar yɛn cuɛn cuɔɔŋ cuɔɔŋ cuɔɔŋ. Ɛ ruac wi̱cdɛ. Ɛ kɛn kɔn ɛ ca kɔn key thilɛ wän ka ti kɛ ti cɛn tɔ̱ ruac wec. Kɛ ciaŋ mi wut kɛnɛ go̱o̱r kɛnɛ ciaŋ mi kɔn kɛ. Wec rɔmɛ ŋa̱t cuɔ̱ŋ. Yio̱k gaat gua̱a̱r wec rɔmɛ ŋa̱t cuɔ̱ŋ. Mɛn gɛw kɛnɛ biɛ kueth. Ya wec ɛmɛ ci kɛnɛ rɔm cuɔ̱ŋ. Ɔ ni nɛ. Ji̱n mi ɛ ji̱n jäär mi bi ɛ la jäär mi mi ciaŋdu. Wec tëëkɛ kɛmɛ ni ɛ wec na rɔmɛ ŋa̱t cuɔ̱ŋ. Wecda mi ji̱n jäär mi jialu wec tëëkɛ ni wec la rɔmɛ ŋa̱t cuɔ̱ŋ. Wec rɔmɛ ŋa̱t cuɔ̱ŋ. Mi do̱o̱k kɔn banɛ lat banɛ kat yɛn kɛ yɛn ŋuani. Kä cia ŋuani ti ɛ cuɔ̱m ti wanɔ kam ni kɔn. Go̱o̱r go̱o̱r na wi̱c na bɛ wec. Jɛɛl go̱o̱r bi yɛn ni ŋa̱c ɛn wec ji̱n mi ci niɛn kɛ buɔth kɛ mi da̱ŋ rɛw mɛ thaar. Wanɛ mi ci bɛ rɛw ci buɔth ëë ci näk thaar ci dee ni wec jɛn ci buɔth kɔn näk ɛlɔ. Dɔ̱ jɛn bi dee wun ciɛŋ kɛ ciaŋ te naath thi̱n ɛn wec thäŋ kɔn ci wi̱c da̱a̱r wec wec wun wec cɛ bɛt ni bɛt kɔ. Wec ci rik ci kɛ ŋuan ci lat kɛ. Bä yɛ thiec koc bia lɔ kɛ lat. Dit mɛ jɛ kam yɛ mɛ riet bi jɛ ci kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ naan in ca kɔc car. Kä yɛn mat rɔl yɛn wi̱i̱ duany nyuɔr ɛn a kulɛ thil mi bia cam mi bia lɛ lee unity. Unity dun run mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä lɛ kä banɛ rɔl dee bɛ̈ɛ̈ŋ wä kɔn diaal dun. Ŋuan diaal bi coor kɛ tet dun kueny rɔ män ti gɔw. Ti tekɛ päl piny, ti tekɛ ciaŋ cɛkä, ti tekɛ ciaŋ ŋäthä, kä tekɛ liep bitɛ, kä tekɛ dhɔr. Ti ci jaa dadaar, ti ci nyin wi̱c ɛmɔ kani kɛ nyin kiɛn. Kä ci la rɔɔd mi kuändä kä a kän wec ti jɛ ŋa̱c. Mi tëëk mi wä raar. Bia rɔ piny committee kä Koc Wudi. Thuk duëlikun diaal. Bia rɔ piny committee kä Gambɛl. Bia rɔ piny committee kä Eastern. Bia rɔ piny committee kä Timi. Rɛy nɛɛni tɔ̱tɔ̱ bia nɛy da̱ŋ dhieec bia kä kuany. Piny buk la bo̱o̱th ku ram kɛl kä Timi, ram kɛl kä Koc Wudi. Ram kɛl kä Gambɛl, ram kɛl kä Eastern. Koc Wudi tɛ nɛy da̱ŋ rɛw kä Koc Wudi wan ji̱. Bikɛ cuɔth dhieec. Mi tëë mi wa lat kɛ nɛy tɔ̱ kiɛ tëë mi go̱o̱r kɛ ba lat. Kuany kun yɛn ti gɔ̱a̱r kɛ warɛgak tɔ̱ kɛ yɛn mi ruac tɔ̱. Kɛ ɣöö wec la ja lat kɛ kɛ thok kɛ mi wä na wä ŋuan wä kua̱r wä ŋuan ci nyin kɔn ci kɛ gɔw ci nyin kun bi gɔw. Kä jɛn cɛ liak bi go̱o̱r ɣöö ɣän ciɛ ŋa̱t i̱ mi kuäär ba kuäär ciɛ cɔwdä. Kä ca bi lar nyɛ ŋa̱t i̱ ca bi kuany i̱ go̱o̱r jɛn bi ba cam kä. Diɛ wec cɛ bia kuäär da̱a̱ wec la raan kuany ko ba thäär ɛnɛ ba kulɛ cam. Ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱c ɛ wä ba ram mi gɔaa mi kɔc kɔc mi bi na mat. Kä cɔl wec na thɛr wec dä kɛɛliw. Mi ci ruac ko kɔn ciɛŋ a bi kɔn ciɛŋ a. Jɛ ram mi ba jɛ la rɛy lɛ. Kɛ ɣöö bɛ nɛy tɛ̈ ci wä pen jiɛɛn bä kɛ kulɛ ri̱t dɛ ciɛŋ. Kɛ ti wi̱i̱ kɔn kä kɛm ni kɔn. Kɛ ko̱r jɛ la kɔn guic ni kɛ jur kä kiɛn. Dee ti cikɛ lɛ ben kä kɔn ni cuŋ dee tɔ kɔn ciɛ man nyɛ ŋa̱t dee kɔn ciɛ man nyɛ ŋa̱t. Cɛ ro̱l cɛ bok kɛ riɛk gua̱n ti ni ŋuan. Canɛ bi pɛl ni nɛy ni kɔn ti ŋa̱k kɔn kä canɛ bi pɛl ni nɛy ti tak kɔn wi̱i̱dan. Mäni kɔn kam ni kɔn kɔn ŋot thilɛ kal yɛn kä tɔn bikɛ luäŋ a. Bikɛ luäŋ yɛn gaan man ni bɛn. Yɛn nyiee bɛn ti la man ni bɛn ti jiɛth ti la. Cɛ tɔ̱ ni tɔt ni cia liŋ ko kɛ gua̱a̱th in ŋot nɛy ca wec. La na di nyiee kam ni kɛ. Yɛn kulɛ tɛ mac tɔt ti kulɛ mac ni ti kɛ ka kɛ dueer. Buɔth jɛ gɔɔr te di kuäär mɛ. Ciɛ lat ti ta̱a̱ ti ka dääm ti kɔn ciɛ ka dääm ti kui̱dɛ. Ti kuäär ciɛ kuäär. Kuäär malä. Ɛ kuäär kuäär wä dee na dee kɛ ben dee kɛ dee kɛ dee ciɛ kɛ na. Dee kɛ dee ciɛ ciɛ kɛ na wi̱i̱ buɔɔl. Kɛn lɛ kɔn tin kɛ kɛ ruac jɛ kä cä ruac ɛlɔ̱ŋ kä bi nɛy kä kɛn tin kɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kä cuarɛ jɛ ti wän min cä ruac ɛlɔ̱ŋ tëë jɛ nhiaak kɛ ɣä bi bä lɛt kä yi̱. Banɛ läŋ ni Kuoth ɛn jaak. Kä ɣöö yɛn bia pal bum kä mɛ kɔn bi nɛy pal bum. juany community nɛmɛ ɛ Kuoth ci jɛ moc kɛ raan kiɛ Kuoth ci jɛ moc kɛ naath kiɛ Kuoth ci jɛ moc kɛ nen. Ci bi riɛkdɛ nɛmɛ nɛn ɛ bi kɔn dɔ̱ŋ. Rol ɛmɛ ɛ rol nath ɛ rol nɛɛni ti nyaŋ kɛ ya̱a̱. Mi lɛ liɛɛk ɛ pac lɔaac ɛ ken ŋuak diaal kanɛ bikɛ bok ɛ la nyin ku. Mi lim ku kui̱ ciɛ mɔɔri ti cuc. La cia muɔc kɛ. Duundɛ mi jakä kami ram mi da̱a̱n ikä duɔ̱ɔ̱r. La ja nhɔk ɛn ɣöö mi ci nɔmɔ mi ci cop kä gua̱n ɛmɛn ca kamɛ. Ɛ warɛga gɔ̱rɛ ɛn ɣöö nɔmɔ cä jek kä lat in kä lat ɛ jɛn ɛn. Bi wa jɛ wä lo̱c jɔk ɛ warɛga mɔ. La lɔc nath la tɛtɛ tin ɣɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö la kɛn a ŋäc ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ cop gua̱a̱dɛ. Mi ca ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r yio̱w kɛ kuɔr. Kä cikɛ jak kä yɛ ca kɛ jak kä yɛ kɔn. Thilɛ warɛga mi cia luɔc jɔk mi laarɛ yio̱w tëë kɔn ca kɛ jek ci lɔcda tɛɛth kɛ ŋuak ɛ tɔ̱ ti ciaŋ wun. Ram mi daanɛ kɛn yio̱w kɔn cɛ ji̱ dee nyɔk ɛmɔ yio̱w kɛ bɛ diw ni yio̱w tɔ̱ thil kɛ jak kä nɛy tëë can tëë ruac kɛ ci jiɛn kɛ cam. Wanɛ mi ca duɔ̱ɔ̱k ca lɛl i̱ ca yuan kɔɔk bä do̱r thil kɛ thil kɛ rɔɔdɛ. Kä kɛ kui̱ ro̱o̱ lan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ca jɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri liak raan kɛ li̱w. Mi ŋot kɛ tëk kɛnɛ plan. Kɛ do̱r ji̱n ci bi cua ciɛn ëë ciɛ jɛ. Ro̱o̱l ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci jɛ lɛt kä raan. Bɛ jɛ la tɛ̈th lɔaac ɛn ɣöö Kuoth kɛ kɛɛl kɛ ji̱ kɛ mi gɔaa ci lɛt kä raan. Jɛn ɛn mi la cɔl i̱ ciaŋ liakä kiɛ ciaŋ yio̱o̱k. Kɛ ji̱n puɔ̱ny mi ji̱ raan duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r com kɛ ɣöö mëëdan nɛy ci lat cɛ wä kä ji̱ kɛ bi ji̱ lɔc jiɛn tɛɛth. Mi dɔ̱diɛn mi lec mëëdan bi nyɔk mi dɔ̱diɛn. Jɛn ta̱a̱ ti tëë lɛ mɔ ɛn dee jɔwdä kam nhial kɛ yɛ. Ɛ kath ɛn bi ŋuan. Kä ti ti dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ kɔn luäk bi Kuoth rɛy lëë bi kɔn. Mi cäŋ bi ti ca ka̱a̱c bi Kuoth kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɔt bi kac da̱a̱n ɛmɛ bɛ wee. Ɣän bä la̱r yɛ wee cuarɛ kɔn mɛn. Run kɛnɛ mɔlä kɛ wä lat go̱o̱rɛ gua̱a̱th mi bäär. Ciɛ walɛ kä ciɛ run mi bëë kä ciɛ mɔlä mi bëë kä ciɛ ruɔl mɛ. Lat mi ca lar ba lat la tëëkɛ päl piny lɔaac mi di̱i̱t kä tëëkɛ li̱em piny. Wee ci kɔr bi kok. Ci ram mi mɛɛn bi na bɛ tim rɛy dɔaar. Mi wee wä tëë thil bi lät ci ram mɔ. Cuar ram mi cuar jɛ bi kueth mi mëë dee ley ben tëë mi kan mi car. Lot wä jɛn jɛn i̱ car jɛn i̱ gua̱a̱th mi cɛ ni jɛn cäŋ bɛ tekɛ gua̱a̱th mi jɛn kɛ kɔn kɔn bɛ ti kɔn bɛ mi jɛn. Bɛ wä tëë ni kui̱. Kɔn nɛy ti naath kɔn nɛy ti wä buɔɔk. Ci kɔn duɔɔr ni kɛ dhiɛt. Ɛ kɔn cua lar nɔmɔ ɛ kac kä ŋak mɛ moc ɛ rɔɔdɛ kac. Ɛn kä rɔɔdɛ lar ma luɔk kɛ yɛ kɛɛl. Man nyiee duany ɛmɔ. Ba jɛ kap nhial. Ko yɛn biarä lɛ ŋa̱c kɛ yɛn naath. Ci ŋa̱c kɛ gaat kun. Jɛ duɔ̱ɔ̱p na ni bɛ kɔɔk ti lɔ kap dɛ nhial. Yɛn ni secretary, yɛn ni coordinator kä yɛn. Kä yɛn mɛni ti piny kɛm ni kɛ mɛni ti te wi̱i̱ wɛ̈th ɛ. Cä ruac man kɛn kɛ bi lat mɔ. Mɛni yio̱w kɛ kɔn ni kɛn kɛ jɛ ti kɛn pek yɛn la. Pek kɛ kui̱ kɛn yio̱w kä duŋ wä ji̱n duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r mi kɛn bi duaarɛ. Ca cärɛ mi lem mi jɛ. Kä jɛ tuk lat ɛnɔ. Wanɛ mɛ kä yual dhɛy kɛn män kɛ rɔ̱ mat. Duundɛ ɣöö mi te nɛy kɛɛl kɛ nyɛ nyaak dee lät luɔc kɛ dee kɛ ti wanɛ. Dämɛ nyɛ nyaak kui̱ kɛ lɔ ba̱ny piny. Wëë ni gua̱a̱th kɛ li̱w kɛ däman piny kä lat bi jɔk kɛ ba̱ny. Mi cäŋ bä lɛt ɣöö bä warɛgak ni kun bä bar kä bä yɛ kɛ kath thil. Kɛ ciaŋ in bia rɔ mat kɛ jɛ kɛ ciaŋ in bia cɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ŋot bɛ gua̱a̱th naŋ. Wanɛ mɔ ŋot thil mi ca ni jɛ. Mi bia ni lɛ, mi bia lɛ do̱r. Kä ŋɔak kun iti. Cäŋ in bi Kuoth cɛ moc tuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi bia jɛ min bia la̱t jɛ lɛ. Yio̱o̱kun bia kɛ la̱th gua̱a̱th kɛl. Mi tëëkɛ ciek mi pɛc puɔ̱nydɛ mi tekɛ cuɛy. Kiɛ ciek mi ŋäc. Kä thilɛ raan mi luäkɛ raar wanɛ. Do̱do̱ ram mi bia luɔk. Mi tëëkɛ ciek mi pɛc ciaaŋdɛ kɛ kui̱ gat. Kä ɣöö thilɛ cɔw ram mi bia kam tɔt. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ cuɛy mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ thil buɔ̱m kä cɛ bɛ. Bia jɛ luäŋ kɛ cäŋ da̱a̱n bi lua̱ŋ mɔ. Kä mɛ kɛ buny biɛ kap yɛn nhial kiɛ bi kap banɛ biɛ nhial. Ɛn ɛ luäk mi luäk mi da̱a̱n ɛ dhal yɛ. Kä cia lar bä lar wä bä thok gua̱a̱th in go̱o̱c. Kɛ kɛ lär kɛ ji̱ bän. Kɔp bä te lätdiɛn kɛ wä ben kɛ kɔp kɛn ka̱thi̱n ni cɛ ca nööŋ, ka̱thi̱n ni ca nyaak nööŋ. Community. Kä wäkɛ wi̱i̱ kɔp kɛ wi̱i̱ wäl. Kä ka̱thi̱n kɛl bɛ tekɛ ka̱thi̱n ni wäl kä ɣa̱a̱. Kɛn ka̱thi̱n ni ca dhieec bikɛ rɛ ka̱thi̱n ni jɛn da̱ŋ dhieec. Jɛn ni jɛn ni ba̱ny jɛ kä kɛ yio̱w bä lä kɛ kɔp kɛn ka̱thi̱n ni ɛ la̱t. Kɛ wä biɛl ɛ la̱t. Wä dee lat mi par kuɛ. Jɛ lat mi bia ŋa̱c ɛlɛ mɔ wä nɛ lat, ɛ lat mi kuth. Kä mi ciɛ lat ji̱ raan ni bi lɛt kɛ naath. Ku cɛ lat ti ciɛ cuɔp. Wä kɛn wi̱c kä Kuoth kä kɛn lɛt tin ca ka̱m naath. Ɔn ca dɔ̱ŋ ŋok cuŋ kɛ lɛ lar wut mi yan lat wut mɛ dan wä. Ti cɛ ŋok cuŋ kɛ naath kɛ ti cɛ tɛt ni kal. Bä cuɔ̱ŋ ti ni ɣän bä cuɔ̱ŋ kɔn ti la ti. Nɛmɛ kɔn canɛ ɣöö nɛ kɔn ti. Kiɛ la ti ti. Ni ɣöö lɔc ti la kɔc ti ɣöö kɔn ta̱ŋ rɔ lɔc. Cäŋ nɛ na loc wi̱c ɛ täämɛ nɛmɛ cɛ ji̱ nɛy dee loc wi̱c, loc wi̱c ya yɛ wan. Dee kɛ loc wi̱c ɛ la wuni bi buɔ̱m buɔ̱m ti jiɛl bi yio̱o̱kiɛn lat kɛ wee jiɛn kɛ kɛ. Nɔmɔ tɛth lɔaac kɛ bia tɛth in ɣöö kɔn kan kɛ ben ni baŋ wi̱i̱ luɔl jiac. Te nɛy duŋ ni baŋ kä Mɛrkɛn ci gaat kun kɔk lat duŋ ni ɣöö min kulɛ tekɛ diɛw ni ɣöö kɛ yio̱w ti kualɛ dhɔl piny. Kä riɛk kun ni tekɛ yɛ tekɛ ram mi ŋäc yɛ. Tekɛ ram mi ŋäc yɛ min da̱a̱n in dee lät piny. Kɛn ram ci pɔt ɛ tɛ wec kɛn ɣɔw raan. Bi do̱ wecdan wa̱a̱ lɛ tɔ̱ ba lat ɛ ci cɛ raan la wuni diɛt. Kä kɛn ŋuɛ̈ni diaal bi raan ci ɣɔw kɛn ko̱r mi bi ŋot mi ba tɛr. Kä kɛ ɣöö te Kuoth tin ɛn bi Kuoth kɔn luɔc wi̱c kɛ ɣɔn jɛn ni Kuoth Nhial mi Kuoth ɣɔn nɔk kɛ ɣöö kɔn a luaŋ rɛy wi̱c lɛ. Kɛ mɛ dee ŋɔk riɛt kä ka̱a̱th kɛ dee mɛ ka̱a̱th kɛ dee duɔl kɛ ɣöö dee mɛ ruac kɛ. Dee riɛt ŋɔk kɛ nɛnɛ mɛ lat dee ko̱o̱rɛ kɛ mɛ lat dee mi dɔɔk kɛ kac kɛ mi ca lat kɛ kɛn mi dee mɛ dee. Mi lat dee kɛ Nathɛr kä ɣöö dee Nathɛr tekɛ gɔɔy ta̱a̱ kɛ kac mi tɔt rɛy dee. Ta̱a̱ kɛ kac mi piny piny. Ɣöö tëëkɛ go̱o̱r mi ciɛ lar mɛ da̱a̱n ɣöö mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä Nathɛr mi ca wä ka̱n kɛ naath alamän. Ɣän dee ɣä ka̱n kɛ kui̱ Nathɛr. Derɛ pa̱a̱r ni kɛ ŋäcä min dee ɣän. Mi näk Nathɛr kɛ dee lɔk mi dee ci mi ŋɛɛny dee ɣän. Nathɛr dee dhɔaar kä Nathɛr. Ɣän bä yɛ lar mal kɛ ciöt Yecu. Kä bä yɛ lar mal kɛ ciöt Duay, kɛ ciöt Duay. Kä bä yɛ lar mal kɛ ciöt Yecu. Kä bä yɛ lar mal kɛ ciöt Lat Jɔ̱ɔ̱k. Kuoth wecdan kɛɛliw, kɛ maar wecdan kɛɛliw, kɛ kui̱dun yɛn man mä, yɛn man gan, kiɛ kuanydun yɛn man kɔ. Bia tekɛ mal, yiër kɛ wuni kɛ dhɔɔl, kɛ gaat i̱ jian, kɛ mal yɛn kɛ kam ni kun diaal kiɛ mal kɛ yɛn tin. Banɛ nɛ mɛ lat ɛmɔ mi ci kɛ kɔn luɔk kiɛ cɛ kɔn lar ɣöö tëë thiecdun cɛ liŋ, ɣöö Kuoth na thiec mi tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ liŋ. Ɛn ni kɛ thiecdun ni yɛn man duany, kɛ ruɔ̱n ɛ wan mi yɛ 2002. Ɛ jɛn tɔ ka̱th ti mɛ, ka̱th ti ben lɔŋ cɛ thuɔ̱k te ri bä kɔn kä moc kɛ mi la cɔal ŋa̱t warm up, kɛ ka̱th ti nyet cɛ läŋ ɛ ci kɛn jak, kä tɔr kɛ thi̱n ɛ kɛn kɛl tɔ jɛn jɛ kɛn ɛ kɛn cɛ läŋ. Then tɛ kulɛ ben cieŋ kɛ jɛn ba duay. Instead kä ba lar ɣöö nɛnɛ Bol moc nɛy kɔn, kiɛ läŋ. Kä ciɛ nyɛ liɛth kɛn kula ni kä män Gaa-jaak ni kä män Kuecieŋ ni wi̱c ëë dan ɛ kula wecdä. Cä dee wä lat ni pek kɛl nɔmɔ la a dɛc cä dee lat cä dee luɔ̱ŋ. So this is why ci car mi yɛ car mɔ cɛ ben kɛ run dee kɔn. Tämɛ bä ka̱th ti läŋ bä lath kɛ dit. Thuɔ̱k banɛ yɔ. Thuɔ̱k ni wanɛ mɔ. kɛɛliw la. Nasɛr kɛɛliw la ma dɔ kɔn diaal kɔn gat Kiir. Nasɛr kɛɛliw la ma dɔ kɔn diaal kɔn gat Kiir. Ɛn bä lar mi tɔt. Yɛn lar kɛ America mɛ. Man ni di jɛn a pa jɛ lɔ. Kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö nyɛ nyal dɔ yak, nyɛ nyal dɔ yak nyal pɛth, kä nyal pɛth. Wa yɛ dak ni. Kä nyal dɔ yak ca bɛl wä ci pɛth. Kä däŋ yɛn weri ciɛ lɛ. Kä ca kuɛn ciɛ lɛŋ, kä ca diet ciɛ lɛŋ, kä ca luɔm ciɛ lɛŋ. Jiök kɛ tɔ biak ŋa̱c yɛn däŋ ni kɛ America mɛ. Ɛn cɛ gua̱dɔ ŋun diɛ ŋä nyɔk diet thi̱n bä. Cɛ gua̱dɔ kɛ jɛ. Ɛn bä la̱r yɛ ma. Kɛ ɣöö bä mal bä kɔn ta̱a̱ kɛ cäŋ can jiɛn ɛ cu bä kɔn luath bään bä nyuur kä tual luath bä cu pek kä nyal pɛth kɛn wi̱i̱ kä da̱a̱. Mɛrɛ wä dee cuɔ tual. Wä dee ni cuɔ tual tɔmɔ. Kuat tuɔŋ jɛ dee kak mi bo̱o̱r ya mani yaŋ nyal a mani yaŋ yun. Ɛn bä rɔɔdɛ kuet duut ji̱ nyaduany ma wäär. Bä rɔɔdɛ kuet duut ji̱ nyaduany ma wäär. Cieŋ mi tuni gi dhatdɛ gi ciɛ riɛk ci bur kä dee yi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Duarɛ nöŋ ma thil lo̱o̱ bä jal rɔ bä ciɛn dee run yɛ wa yɛ kualɛ. Dee mi yɛ gui̱ny a cuɔl ca nyuɔk bä rɔ liŋ ciɛ waŋ rɔ dar kulaŋ waŋ mi thɛɛl thok jak mi kueth. Bɛ yɛ bɔdä. Duŋ yɛn ni nyaadun mi yɛn nyɔk gan. Duŋ yɛn ni nyaadun mi yɛn nyɔk ran yɛ ta duŋ yɛn ciɛ läŋ ciɛ jɔk bɛ jal ŋu yɛ cian bɛ jɛ ni. Wä tum ti a tum kat kɛ dɛ gat dɛ nuɔn mi kɔc puɔ̱ny ni thin nuɔn mi puɔ̱ny ni tekɛ ŋim. Ɛn mɛ rɔɔdɛ kuet duut ji̱ nyaduany ma wäär. Wä rɔɔdɛ kuet duut ji̱ nyaduany ma wäär ciɛ mi tuli gi dhatdɛ ki ciɛ riɛk ciɛ bur kä dee yi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Duarɛ nöŋ ma thil lo̱o̱ bä jal kä rɔ bi jiɛn dee run yɛ wa yɛ gualɛ. Däŋ yɛ guic a cuɔl ca nyuɔth a liŋ a cieŋ waŋ a wa liŋ dar a dar kula a wa cual ŋä thɛɛl ŋä thok jak. Ŋä yi kueth a ben yɛ bɔdɔ. Duŋ yɛn ni nyadun nyakran. Duŋ yɛn ni nyadun nyakran. Nyakadun yɛn ciɛ lɔŋ ci jɔk a bɛ jal ŋä cu cian a bɛc ni. Ŋuan ni nyak dee nyak ti̱i̱t cuɔl yan ni naŋ a läŋ a ba naŋ ciɛ ŋuan ba naŋ ciɛ loc thiöök. Ciɛ ciɛ nyan duɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ duel nya yɔw ni kööt ɛ kuk a läŋ. Thɛrɛ nya ca ga̱a̱c ba naŋ ni cɔw cieŋ nya dɔ̱ yak a bä thi̱i̱ luɔt ni mi di̱i̱t. Göörä nyam ti man yɛ kɛ mar ɣɔl yan. Wee jiök lual dee wi̱i̱ waŋ kap rɔ kɛɛl yɛ kɛ muɔ̱r ɣɔw ni duur cieŋ ma nyaal. Jiök ka rɔ kɛɛl yɛ kɛ cieŋ ni göör. Waŋ nyaal kum dee ni. Wani nyɔk dee nyak ki̱i̱r cuɔl bɛ yan ni naŋ a laŋ a ba naŋ ciɛ ŋuɔn ba naŋ ciɛ lɔc thiöök. Ciɛ ciɛ nyan duaŋ ciɛ duaŋ nyan ni kööt a duɔl. Thɛrɛ nya cak dɔy bɛ naŋ ni cɔw cieŋ nya dɔy yak a bä thi̱i̱ duɔl nyin mi di̱i̱t. Gɔ̱rä nyam ti man yɛ kɛ mar ɣɔl yan. Wee jiök lual dee wi̱i̱ waŋ kap rɔ kɛɛl yɛ kɛ muɔ̱r ɣɔw ni duur cieŋ ma nyaal. Yɛ kɛ ni jak ku jam ni göök. Gan nya kum dee ni. Ji̱ dhɔrä ku thar in diaal mɛt ci kɛn ni nyi lon bäl bany wa. Ji̱ dhɔrä ku thar in diaal ci kɛn ni nyi lon bäl bany kɛn ni degree. Kalä ni ka thar in ni lɔk a dut tin ŋa la ni kuac kuac i̱ cuɔl in kalu. Rut ki jɛ kuɛ nɔŋ ni jɛ tuar. Rut dak ki jɛ kuɛ nɔŋ ni jɛ tuar. Bi tiɛt nyɔk a liŋ ŋuan nyɔk da̱k wi̱i̱ waŋ in di läŋ bany ciöt. Kɔm paan ba kɔ yec bi ni ciek bi ca nyuɔl kɔn ni guam a gua. Go̱o̱rä nyam cɛ kɛ lɔŋ yɛ kɛ bär tuac. Cɔp däk i̱ duun jiɛŋ gaat bi kuac in i̱ wä wi̱i̱ kui̱n yee. Cɔp däk dhɔr ma nyaal a bäkɛ tuc i̱ dugaŋ. Ɛn bäkɛ ni tuac da̱a̱n. Bi kɔ kir jiök ram ma banɛ jɔl i̱ ciɛ pen ja̱a̱ŋ. Mun a munda mun la jɔl di ŋɛk a cuy ni tay ja̱a̱l ni kul a wä thiek a munda. Bul mi jo̱o̱c a kir ni bul a duk ni tany in cak a bur a wä thar a wä. Kuën wun a yɛ kap cɛ gat i̱ cak a bul nɔk yɛ gat cuak a kuɛr a wä dun tu. Ɛn bɛ mɔc ni ciek cuaat a ŋuɔ̱t da̱ŋ nya kir col. Kuën wun a yɛ kap cɛ gat i̱ cak a bul nɔk yɛ gat cuak a kuɛr a wä dun wan. Ɛn bɛ mɔc ni ciek cuaat a ŋuɔ̱t da̱ŋ nyi bul yec. Ca kuäk kɛ rɔ bä tuɔr a nyi gua̱a̱n bi ji̱ ŋiɛn. Ca kuäk kɛ rɔ bä tuɔr a nyi gua̱a̱n bi ji̱ ŋiɛn nyi ga̱ cieŋ köör wun ma wec tut di̱t. Nya thim a luaal na nyi ŋɔ̱ɔ̱n a ciet tut min tɛm i̱ ci yɛn dol. Bi wä kir jiök kɛ ruaŋ a ban i̱ cɔl i̱ cieŋ ben ja̱a̱ŋ. Mun a munda mun la jɔɔk di ŋɛk a cuuc ni tay jal bi ni kul a wä thiek a munda. Bul ni juɔc a kir ni bul a dut ni tay in cak a bur a wä thar a wä. Kuet nu ni yɛ kap cɛ gat i̱ cak a bul nɔk yɛ gat cuak a kuet a wä dun tu. Ɛn bä muɔ̱ny ni ciek cuaat a ŋuɔ̱t a nya kir col. Kuet nu ni yɛ kap cɛ gat i̱ cak a bul nɔk yɛ gat cuak a kuet a wä dun wan. Ɛn bä muɔ̱ny ni ciek cuaat a ŋuɔ̱t a nyi bol yɛ yɛ wi̱i̱ da lɔ pɛn. Ɛn ni thiec a kuat i̱ wi̱i̱ diaal pɛn cu wi̱i̱ da lɔ pɛn. Wec ɛmɛ pɛn ɛn ni thiec a wä di wi̱i̱ diaal pɛn cu wi̱i̱ da lɔ pɛn. Wec ɛmɛ pɛn wec ga̱a̱c jiök yɛ pɛn. Ruac nɛy ni la ki̱n ŋa̱r wecdan a thil. Cɛ wec jiɛn ɛ kɔc nyɛr ga̱a̱c jiök yɛ kɛ ma thur ja̱a̱k wiee. Wɛt kɛ li̱w ya kɛ rɔ̱ cɛ wec jiɛn du i̱ kɛ ma ta̱a̱. Cuɔp dee wec cur ji̱n kɛ nɛ ma rɛl ka luaak. Gat ki̱n yɛ ŋuɔ̱n wec kɛ kɛ wec jiɛn du i̱ kɛ ma ta̱a̱. Cuɔp dee wec cur ji̱n kɛ nɛ ma rɛl. Ɛn mi ŋa̱k ɛ tuar yɛ kɛ nyi bol yɛ gɔr ɛ man kɔr ɛ nɛ nyi bol kɔn ɛ man kɔn ka luaak. Gɔr ɛ man kɔr ɛ nɛ nyi bol ɛ kɛn tiam guru. Ri̱c ɛmɛ kuɔn nɛn nɛn kɛ ŋiɛc mi jiɛ mi jiɛ jiɛ gat ɛ gör ɛ bi̱i̱dɛ. Cɛ wä rɛy rɛ ma di̱t ɛ ti la dɛny ɛ gat. Wec ba ŋa ba ba daŋ ɛ nɛ daŋ ma thi̱n ɛ gat nhiam cal ɛ nɛ tec. Ɛn mi nak ɛ tuar yɛ kɛ nyi bol yɛ gör ɛ man bol wä ni nyi bol ɛ man kɔn gat. Gör ɛ man bol wä ni nyi bol ɛ tiam mi gulu. Ri̱c ɛmɛ kuɔn nɛn nɛn kɛ ŋiɛc mi jiɛ mi jiɛ jiɛ gat ɛ gör ɛ bi̱i̱dɛ. Wä rɛy rɛ ma di̱t ɛ ti la dɛny ɛ gat. Wec ba ŋa ba ba daŋ ɛ nɛ daŋ ma thi̱n ɛ gat nhiam cal ɛ nɛ tec. Nyam duŋ ti̱i̱t ɛ ji̱ nööb. Cä nyam mi dɔ̱ŋ ti̱i̱t ɛ ji̱ kuɛn ɛn ɛmɛn. Mara gua̱a̱thɛ. Bɛ lɔ nhial yi diaal kɛ ci tun min jal ni jɛ ba. Nyam duŋ ti dɛ ji̱ nööŋ. Jɛ wä nyam duŋ ti dɛ ji̱ kuɛn ni nɛ mɛn. Mara kɔn ɛ kaŋ yɛ mɔ mi di dak kɛrɛ cɛ di lɛ mi wee. Dun cuɔ̱ŋ a gɔr kɛ thaŋ wan. Tutu lɛ gɔr, tutu lɛ riɛk, tutu lɛ kueŋ ni gua̱ndan. Wi̱c baŋ kɛ nyɛ lɛ kaŋ kɔ yɔm a wi̱c duŋ gat kiɛ nyɛ liɛth a wi̱c mi ni kuɔr ba ni kam nhial. Ci kaŋ mɛc kɛ thäk rial ni cɛ ŋun gua̱lɛ. Ɛn ŋɔk nya yi jaŋ yi dun mi jam yi jaŋ. Amɔny ni jaŋ nyal, amɔny ni jaŋ yun. Ɛn Elizabeth ni nya gɔ yak ca gai wan tuk thɛk nya. Mal mi gɔaa, mal ji̱ gɔaa tɔŋ. Ɛn nyɛ baŋ ja̱ ruac kɛ yɛw. Ɛn diaal yɛn ji̱ Canada ni mal yɛn, mani kɔn mal yɛn. Ɛn mi tɔn ni kɛ unity. Ɛn nyan ja̱ di jiɛn kɛ unity. La wee kɔn. Nɛ tɔŋ ni wä mbä. I̱ ci mani wä rɛ tɛm. Wee ka thil ni ami jiɛ. Ka thil mɛ jɛn qualify tɔŋ. Ɛn tɔŋ wä ca wä diɛ nɛ lɔŋ wä dɛ nɛ jiɛ. Wee ci wä wä. I̱ ci nɛ guɔr bɔ wä dɛ nyan ja̱ŋ jiɛ lun. Ɛ bä ka nɛ ci ni kɔn ci ni lun. Ɛ cɛ yɛ nɔŋ mal mi gɔaa. Ɛn ɛ nyɛ baŋ jiɛ ruac kɛ yɛ. Ɛ ta̱a̱ kɛ dan ɛ cia wä dak. Jɛn mɔ nɛ tɛn ruac mɔ ni mi cɛ gɛn tɛn mɔ. Nɛ cɛ mi ci nɛ nɛ puɔk kä mi ci nɛ wec puɔk. Ta̱a̱ nɛ ciɛ lɛm piny. Ɛ ta̱a̱ nɛ yɛ kä mɛr kɛ mɛ kɛ nɛ tɛn mɛ. Ci piny du. Cɛ pa̱a̱r kɛ lɛ ciɛ lɛm ni ba ciɛ lɛm tɔrɔ lat jɔk. Ala wee kɔn ca nhial. Kä kuɛ ta̱a̱ kä bä bakɔ gɔw kɛ cuɔp. A ci lɛn kɔ baŋ. Ɛn ti mɛ tëë ti ŋuan ti gɔw ti a ben. Ti go̱n ëë wee bi nɛy ti thi̱n bä. Amäni kɔm nhial a ti wä ba kuany mi cɔal i̱ duɔny mi a thëë jɛ. Bi nɛy te ni gua̱a̱th thi̱n bä. Ba nɛy la la nhiam. Ɛn bɛ moc i̱ ciök kɛl. Kuany a tëë juey i̱ jɔw di jiääk. Cuarɛ diw i̱ yɔl lo̱k ni tɔl i̱ cuarɛ diw lat mi nyinkun i̱ jiäk. Mɔŋ te nɛy a mɔŋ mi guaak wee kɔn mi ni but guaak kɛl nhɔk nɛy rɔ la wee ci nɛy a go̱r bi nɛy däk. Ɛn ma tɔr ma laŋ a guil nya bul. Kä ma tɔr ma laŋ a guil nya yɔw. Mi ca luŋ rɔ ji̱ ŋuɔ̱t ni nya nyin yɛ la ni ni wɛy dhul duŋ jal ɣɔn kar ji̱ ni nyaar wä bakɛ tuar kɛ thɛk ni nyaar. Ci nɛy dee bi yar bakɛ tuar gɔaa. Kuɔr cia lɛ baŋ wä guur a cia liŋ. Kä ma guɛy guru ti baŋ te nyi wä guur a cia liŋ. Kuɔr cia lɛ nyaak cul wä guur a cia liŋ. Ɛn bä rɛ jiɛn niɛn täämɛ, niɛn täämɛ. Ɛn bä rɛ jiɛn niɛn täämɛ kɔn nyanya rɛk rian inɛn cɔal wi̱c a wi̱du parial tor yaŋ raar. Ti wi̱c tu di tor yaŋ raar. Wi̱c kɔŋ nyama i tor yaŋ raar. Ɛ wi̱c wur kaŋ i tor yaŋ raar. Wi̱c wur banaŋ i tor yaŋ raar. Dee nyɔk cut i̱ tot yaŋ raar. Wi̱i̱ tay bur nya cieŋ ga̱a̱c tot yaŋ raar. Cieŋ kueth yɛ, cieŋ kueth yɛ, cieŋ guru mi yɛ lɔ wi̱i̱ tut gi̱ jiɔ nya yi̱ dee nɛ kuɔn cu lual. Cɛ rom kä dam wä kä dee. Ka yaw. Ciɛ mbol. Ciɛ nyan ti̱i̱r kur yiri ŋun a yaar. Bul bi jɔkɔ. Bi ni bi tɔt thin nya bul cul. Ka nya dɛn da ka nya run ka nya cin jɛ. Ka nya dɛn da ka nya run ka mi cin cin jɛ. Ko ni nya yɔw wä ka yap ka tuar ka guath bi ne ru. Jiök kɛ gua̱a̱r, jiök kɛ gua̱a̱r. Jiök kɛ kɔn mɛn kɔn nya tɛɛk wä nya jɔl a kuath jiök kɛ köön nyam cɔw rɛ käär. Jiök kɛ gua̱a̱r, jiök kɛ gua̱a̱r. Jiök kɛ kɔn mɛn kɔn nya tɛɛk wä nya jɔl a kuath jiök kɛ köön nyam ci yɛn dol. Gat nya ya ti ti yɛn kɛ yɛn a biɛl yɛn diɛɛŋ ci jiɛ bä ben. Bä ben yi cuec na ti kɛ gua̱a̱r bo̱o̱l miɛn wi̱c kɛ diny diny. Ɛ jɛ la ken kɛ jay ni ŋɔ. Gat nya ya ti ti yɛn kɛ luar kɔn ba yi luar wi̱c ci jiɛ bä ben. Bä ben yi cuec na ti kɛ gua̱a̱r bo̱o̱l miɛn wi̱c kɛ jɔk ɛn. Ɛ jɛ la ken kɛ jay ni ŋɔ. Gat nya ya ti ti yɛn kɛ bo̱o̱l kac lɛ kɛn bo̱o̱l diɛɛŋ ci jiɛ bä ben. Bä ben yi cuec na ti kɛ gua̱a̱r bo̱o̱l miɛn wi̱c kɛ jɛr wɛŋ. Ɛ jɛn ɛ ken ŋɛ jay ni ŋɔ. Kɔn nya jɔɔt wun ni liŋ ni lar kɛ duaak. Ɛ liŋ mi la duaak. Kɔn nya bi wur. Mi wi̱i̱ ben yi ci tol ma kuac ti duaak. Ti paŋ ni dɔŋ ni. Ti kudɛ nɛ wäl. Kɔn nya duaak nyaŋ ni liŋ ni mi lar kɛ duaak. Liŋ mi la duaak. Kɔn nya jal duaak. Mi wi̱i̱ ben yi ci William Dɛŋ ti duaŋ. Ci kuaŋ ni dɔŋ ni. Ci kudɛ nɛ wäl. Cäw, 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 cieŋ a bi kum ruath ɛmɔ, cieŋ a bi ku kööth ruath ɔ. Nyɛ lam col nyɛ bɛɛl pek nyɛ wi̱c jiaak nya bi ruun nya duac nyaŋ lan mɛ ji̱ thar kuan. Ɛmɛ ya lar ba tɛr kɔn nyɛ col col bol cien duɔ̱ɔ̱ŋ. Ku ruɔ̱ŋ yɛn cɛ riɛɛr cɛ riɛɛr ku rɛ cop ni yɛ kɔn wi̱c ɛmɛ. Cɛ riɛɛr cɛ riɛɛr ku rɛ ni gat iluaak mi yɛl yɛ go̱o̱ŋ yɛ riɛɛr. Nɛ kun col lual cia wä ŋaŋ wecda. Nɛ kun cɔl wal cia wä ŋa̱n kä wulaŋ kä wuluk yɛn jiɔr nɛ gal wa thua cia kir bai kä wuluk yɛn wecdun. Lɔw ma jiɔ dhuɔn nɛ kir wal cia baŋ bɛ kɔmɔndɔ run cɛ duɔk ma nyaŋ. A kɔn cie cuɔ yi kuɛt. Ba wä min yɛ miɛn bi liw wun waŋ kuur. Tɛmɛ ŋɛ nya jɛn. Tɛmɛ nya jɛn nɛ yaga nyɛ tut kuɛn nɛ nya tut gaa. Tɛmɛ nya jɛn. Ciɛ dhol amon ma liep ba gat tuan a guɛn di ri cien todan. Tëë nya tuŋ kɛ jiök bi le nya buk tuɔɔŋ bia thiec kɛn kɛ nɛy kɛ yi̱ rap ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɔl kuɛn nya riak buɔ̱m bi liɛw te wec läŋ raar kɛ mɛr kɛmɛ kɛ nɛy muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɛm ŋɛ nya jɛn. Tɛm ŋɛ nya jɛn nɛ yaga nɛ tut kuɛn nɛ nya tut gaar. Tɛm ŋɛ nya jɛn. Wec duɔ̱ɔ̱ŋ thiaar ɛ jɛn ɛ jɔc cul mɔ, jɛn ɛ jɔc cul mɔ mi weri jɛ i̱ thar ɛ wä gal na wä kɔ. Pal bul yɛn ɛ kan diw ga̱a̱c mi mal yɛn ŋɛ mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Tun ma kal i̱ jiök yɛn ɛ tun lual ma kuany. Mi mal yɛn ŋɛ mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Cot jiɔk yɛn tuac kuany. Mi mal yɛn kä mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Lam kɔŋ yɛn ɛ dɛm a jiök. Mi mal yɛn kä mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Bäl yut yɛn bul bul ka ti dun ɛmɔ mi wee cop yɛn la duɔ̱ɔ̱r. Yɛl col bia thiec. Yɛl col bia thiec ciɛ läŋ kiɛɛr ɛ tɔ̱ tɔ̱ gɛ riɛŋ mi tɔt. Tɛm ŋi̱i̱c nya cɛn. Tɛm ŋi̱i̱c nya. I̱ wä ganaŋ tor yaŋ raar. Te wä nyɔl turi tor yaŋ raar. Wi̱i̱ tay bur nya cin ba tor yaŋ raar. Kä cäŋ kui̱ kɛ yɛ, cäŋ kui̱ kɛ yɛ, cäŋ kui̱ kɛ yɛ, lɔ wi̱i̱ tut gi̱r jiɔc na yi̱ dhɛn ɛ kuɔn cu lual. Cɛ rom kä dam kä yɛn ta yaw. Ciɛ mbul. Ciɛ man ba thi̱n ciɛ nyan ki̱i̱r kur yurä ŋun a yaar. Bul bi jɛ gɔ. Bi ni bi tɔt thi̱n ŋun nya bul cul. Kä nya dɛn dɔ̱ nya run gɔm i̱ ciɛ cin piɛth. Kä nya dɛn dɔ̱ nya run gɔm i̱ ciɛ cin piɛth rɔ puɔ̱n i̱ nya yɔw wä kɛ yap kɛ tuar kä gua̱a̱th bi nɛy rɛ mɔ. Jiök ɛ gua̱a̱r, jiök i̱ gua̱a̱r. Jiök wä gɔm i̱ ben i̱ kɔn i̱ nya tɛk wä nya jäl ɛ kua̱th i̱ wä köön nyam i̱ cɔw rɔ käär. Jiök ɛ gua̱a̱r, jiök i̱ gua̱a̱r. Jiök wä gɔm i̱ ben i̱ kɔn i̱ nya tɛk wä nya jäl ɛ kua̱th i̱ wä köön nyam i̱ ci yɛn dol. Gat nya yɛ thiec ti yɛn ɛ yɛn a diɛl yɛn diɛl i̱ jiɛ bä ben. Bä ben yɛn na ti kɛ gua̱a̱r bo̱o̱l miɛn i̱ wi̱c kɛ di̱ny di̱ny. Ɛ jɛ lɛ ken kɛ jay ni. Wi̱c duɔ̱ɔ̱ŋ diaal ɛn jɛn ɛ jɔc cul mɔ, mɔ mi weri jɛ i̱ tharɛ wä gal na wä kɔ. Pal bul yɛn ɛ kan diw ga̱a̱c mi mal yɛn ŋɛ mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Tun ma kal i̱ jiök yɛn ɛ tun lual ma kuany. Mi mal yɛn ŋɛ mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Cot jiɔk yɛn tuac kuany. Mi mal yɛn kä mɛr kɛmɛ kä mal ni kɛ unity. Lam kɔŋ yɛn ɛ dɛm a jiök. Mi mal yɛn kä mɛr kɛmɛ. What? Okay. Jɛm ŋi̱i̱c nya jɛm. Jɛm ŋi̱i̱c nya. Wun wur bɔ bɔ. Wun ki tuɔɔk jɛ. Ya comrade. Ya comrade. Okay. Pur walɛ kä man cien la. Ɛn balɛ ku thuɔk ni wanɛ mɔ. So, ci mɔŋdan ni thok kathit jɛ bär ɛlɔ̱ŋ, ta̱k ni ɛn liɛŋ nani cɛ bi gɔaa. Duno, mi tëë mi nhɔk thi̱n bi ja liŋ mi tɔt bi lɛ gäk and then bi lɛ wä nhiam. Ci nyuakdan cɛ thuɔk ni kɛn gua̱a̱th mɔ kathit mɔ ɛ duŋ 19, sorry, ɛ duŋ 2002, kä man Pony Wudi. And then, Kathit nhiam den da̱a̱n kathit ruac kɛ kui̱ maktaba. Nyɛ ni jɛn mɛ banɛ tekɛ mal. Banɛ mal da̱a̱k. Kä jɛ gua̱a̱th mɛ banɛ bia tekɛ mal. Kä nɛy diaal ɛn tin ci guic kiɛ ci nin. Ɛn jɛ ni mɔ bia tekɛ mal ni ŋun. Ruac ni kɔn cikɛ thuɔ̱k ɛn walɛ kä maktab Lat Jɔr di. By now.